Nyugtatud volikoguja head külalised ja vallavalitsuse ametnikud ja töötajad, et kell on saanud kolm ja natuke läbi ka. Me alustame täna varem ja loodame, et see läbi õnnestub meil ka lõpetada varem, mitte lõpetada hiljem. Ja nagu hea tava on, sünnipäevalapsed kõigepealt 4. septembril sai aasta juurde Tiit. Palju õnne sulle! Kuuenda septembri sünnipäeva laps Taivo, aga Taivo jääb natuke hiljaks ja siilistus anname talle päev. Ja natuke teeme vanemaks Tarnoti. 29. septembril on meil päev. Ja nagu ikka alustame siis päevakorra kinnitamisest, et päevakord on teie ees 14 punktiga. Kas on küsimusi päevakorra osas? Kui ei ole, siis paneme päevakorra hääletusele. Kes on selle poolt, et päevakord vastu võtta, palun käekonekkonda. Kas on vastu, erapooletuid, ei ole. Katsume nüüd õige numbri kokku ka saada. 18. Minu allkirja ei ole veel. 19. Puudu on Taivo ja puudu on... Nii et 19 volikogu liiget hääletas on saanud. Ja esimene päevakorrapunkt on meil külaliste jaoks. Külalised on meil kenasti kohal. Viljandi linnavolikogu esimees härra Helir-Valdor Seeder ja Viljandi volikogu liige ja ühtlasi pikaajaline Viljandi muuseumi direktor Jaak Kiilak. Ja teemad avavad siis nemad. Ma ei hakkagi välja kuulutama. Nii, austatud volikogu. Mul on väga hea meel, et ma saan teie ette siia tulla rääkima paari sõnaga sellest, mis on meil lahti võtunud. Et rääkida sellest monumentist, mida on plaanitud juba cirka 30 aastat taastuda, aga ei ole õnnestunud. Nüüd lõpuks see õnnestunud. Jutt on Viljandi maa vabadussõjas langenud mälestussambast, mis oli pühendatud natuke suuremale alale kui tänane Viljandi maa. Ligi 800 vabadussõjas langenud ajaloolise Viljandimaa ja kultuuriloolise Mullimaa mehele ja ka mõnele naisele, kes vabadussõjas elu kaotasid Eesti poolel. Ma ei hakka teile siin teksti citeerima, lugege palun ise, aga lihtsalt taustaks veel nii palju, et vabadussõda on ju meie Eesti jaoks kõige olulisem sündmus selle tulemusena, tegelikuses sai teoks Eesti Vabariik. Ja need, kes oma elu kaotasid ligi 6500 inimest selles vabadussõjas, on meie tänu väärt ja meie austus väärt. Ja täna on nii, et ligi 200 vabadussõja monumentist, mis püstitati, on taastamata ainult Viljandimaa vabadussõjas langenud mälestussambad ja Narva-Jõesuu. No, Narva-Jõesuu puhul me saame aru, milles on point. Aga Viljandi puhul oli suureks takistuseks selle koha peal asunud parteimaja. Tänaseks seda enam ei ole ja Viljandi linnavolikogu võttis nüüd või õigemini kiinnitas veel üle 2015. aasta otsuse taastada samas algsel kujul Viljandis vabaduse platsil. Ja sellel on muidugi pikk eellugu, kohe peale vabadussõda hakati seda samast rajama, aga 26. aastal see ka teoks sai. Ja selle samba rajaja või ütleme autor oli kuulus skulptor Amandus Adamson. See nimi räägib enda eest üpris palju, sest vabadussõjas langenutel pühendatud mälestussambaid püstitati üle Eesti üpris suurel hulval, mis olid just tema tehtud. Noh, olgu see Pärnu või juba mainitud Narva-Jõesuu. Ja selle samba puhul oli ka nii, et alguses muidugi vaieldi selle üle, kuhu ta peaks tulema ja edasi, aga lõpuks tuli sinna õigesse kohta, kus ta tuli. Ja 41. aastal see sammas purustati. See, mis oli sümboliks Viljandimaale. 1979. aastal hakati ehitama parteimaja sellesse kohta, kus see sammas kunagi asub. Ja arusaadavalt tollased inimesed veel mäletasid seda. Pärast ma näitan ühte dokumenti, mis räägib selle
samba nurgakivist. See on muidugi lehest läbi käinud, te olete kindlasti ka seda lugenud võibolla, aga siiski see on selline äärmiselt huvitav dokument. Aga siis jäi vaikus ja alles pärast taasiseseisvumist siis juhtus see, et linn arutas korduvalt erinevates koosseisudes Viljandimaa vabadussõjas langenute mälestussamba taastamist, aga nagu aru saate, peapõhjus oli see, et seal kohal asus hoone ja mõtte, et teha uut sammast, läksid kõik vett pedama, sest nii nagu te teate, paljude konkursside puhul kujunevad välja asjad, siis ei soovi mitte kellegile. Aga 2015. aastal tehti see otsus siiski linna poolt ära, see hoone lammutada, kogu Viljandi süda uuendada ja tavale rajada siis see monument. Ja see tekst, see oluline tekst on nüüd siin, mustal. Tänaseks on seis järgmine, et on juba avatud arve ja sinna on laekunud ka arvestataval moel raha. Minu teada üle 2000 euri, ilma et üldse propagandat oleks tehtud. Ja kohe-kohe on tulemas üks selline flyer igale poole suurem plakat ja ma arvan, siia valda tuleb ka see, et iga üks, kes tahab selle monumenti taastamisse oma paruse anda, saaks seda teha. Ja Viljandi linn pani seemneks juba 50 000 ja ma tean, et OSP liit, Viljandi omavalitsuste liit on ka selles suhtes otsustanud, et ta toetab seda samba püsitamist igas omavalitsuses. Aga nagu te aru saate, igal omavalitsusel on küsimus, miks peaks püstitama monumenti Viljandisse. Aga ma rõhutan, tegemist on ikkagi suur Viljandimaa ja ajaloolise Mulgimaa mälestustambaga. Ja siin on mõned numbrid lihtsalt, mis räägivad selle tänase Põhja-Sakala valla pinnal kas elanud, siit sõtta läinud või siinsetele kalmistutele maetud inimeste arvu. See on muljet avaldav. Nii et tõsi, ma võin küll öelda, et Piispiri osakihelkonda ei ole Viljandimaa koosseisus täna, aga noh, ärme hakkame päris juuksekarva lõhki ajama. Et tegelikult neid inimesi, kes oma elu andsid Eesti vabaduse eest, on siinsest vallast päris palju. Ja mul ongi üks ettepanek tegelikult volikogule, mis tasuks edaspidi kaaluda. Ma tean, et teie kaasavasse eelarvesse tehti üks ettepanek jäädustada kõikide siit vallast kolmest kihelkonnast pärit vabadussõjas langenute nimed kirikus mälestustahvlitel. Nii näiteks on tehtud Targastu kihelkonnasse väga ilusti, väga suurejooneliselt juba aastal 2018. Nii et palun mõelgem selle peale, et saaks nii siia Suurejooni kirikusse, Piispere kirikusse kui ka Kõbu kirikusse need mälestustahvlid nende meeste nimega. Mina olen nõus omalt poolt panustama kogu selle teadmisega, mis mul on. Ja ma arvan, et seda on päris piisav. Nii, nüüd lühidalt veel mõned pildid, et te lihtsalt saaksite ettekujutuse, millest on jutt. See samas ise planeeriti, nagu te näete, selle koha peale, tegelikusest tuli ta hoopis kuskil selle koha peale ja see ees on siin Vabaduse plats ja siin on siis Vaksali tänav ja Tallinna tänav. Siis oli planeeritud ka selline tänav nagu Tasu ja Puieste, siin on puud planeeritud, tollal seda ei tulnud, oli suur väljak. Nüüd need tulevad siia ja see taastatav monument tuleb umbes selle koha peale. Noh, näide sellest, kuidas nurgakivi pandi ja kui te hoolega vaatate, siis siin üks vana papi kaabuga on kuulus kujul Amandus Adamson, kes tuli isiklikult samba nurgakivi pandus. Siin on näide sellest sambast enne seda, kui ta lõplikult valmis sai. Siia ümber kujundati suur mulla ala või selline lille klump. Nii et monument ise oli nii kõrge siis pärast, või mis oli maa sees nii-öelda näha. Üle 8 meetri on kogu see kõrgus siit maapinnast kuni siia päris lipu otsani. No, siin on üks pilt sellest samba avamisest. Vahetult peale seda, siin on näha see alus, mis on veel natuke väike, hiljem läks see suuremaks. No, avamistseremoonia. 10. aastapäeva juubel 24. veebruar 28, siin näete seda monumenti nagu sellise suure kõnka otsas, ütleme. Veel üks vaade sinna kõrvale ehitatud Eesti Panga Viljandi osakonna hoone rõdu pealt arvatavasti.
üks veel üks selline tore Tallinna vaade, muide hoone, mis siin kõrval on ju väga ilus. Edasi. No, siin on veel üks kaugvaade, nüüd ütleme selle koha peal, kus on kaubatänava ots. Edasi. Suvine vaade. Edasi. Ja veel kord, väga ilus hoone. Kahju on täna selle asemel hoopis. No, see on nüüd 41. aasta põlengu tagajärjel jäid sellised varemad järgi ja sammas, mis hävitati siis vahetult peale küüditamist, selle alus oli vaid sellisena alles. Saksa okupatsiooni aeg see monumendi alus, mis korrastati ja tehti selline natuke tagasihoidlik selline monument. Siin on üks näide lihtsalt, kuidas tollane maavarem asetamas lilli või pärga sinna sambale. Koht, kus püstitati siis peatselt parteimaja. Näete, see külmas oli seal suur. Ja see oli suurem, suurem künkpark oli see siis veel. See lükati kõik sileteks. Nii, järgmine pilt. No, see ongi see parteimaja, mis hiljem ehitati ümber, kus olid need linnupuurid peale, kui te teate. Lasi. Ma ei hakka seda nüüd siteerima, aga see dokument oli siis nurgakivis, mis oli tõeliselt huvitav, kus 79. aastal julgisid need ehitajad kirjutada, et siin asus üks ilusamaid monumente, mis oli pühendatud vabadusväes langenuile ja täna me paneme siis nurgakivi ja kommunistlik partei leitab selle koha peale hoone. Selle parteimaja lõpp edasi. Ja minu ettekande lõpuks teen teile ettepaneku toetada selle samba taastamist. See on meie kõigi Viljandimaa inimeste mälestussammas, mis on sümbol vabadusest ja iseseisvusest. Antti Vooma panus sellest. Aitäh! Aitäh, Jaan! Aplausid! Ma annan Elile sulle kohe jätkuvalt sõna ja siis küsimusteks anname ka väike võimalus. Aitäh! Auväärt volikogu liikmed, suur tänu võimalusest teie ees siin osaleda. Ma hästi lühidalt Jaagu jutule lisan mõned aspektid. Kõigepealt seda, et ega siis need mälestussambad ei ole ainult mälestussambad ja ei ole osa meie ajalost, vaid on mõeldud ikkagi ka selle jaoks, et meie tänased põlvkonnad ja tulevased põlvkonnad mäletaksid meie ajalugu ja kindlasti on suunatud see sõnum tulevikku eriti nende taastatud sammaste ja selle samba puhul, mis omamoodi on sümboolne, et me taastasime Eesti riigi iseseisuse, me taastame praegu ka endise kompartei maja asemel selle samba, mis on lõhutud. Et nii-öelda vägivaldselt hävitatud maamärgid ja sümboolid, mis on kandnud meie enda mälestust ja meie oma riikluse mõtet, et need saavad taastatud, see on sõnum ka tulevastele põlvedele, et selles mõttes me ei tegele ainult ajalooga nende sammiste puhul ja eks siin on, tuleb vaadata ka taustsüsteem, nii nagu Jaak ütles, et valdav enamus või peaaegu kõik piirkondlikud vabadussõja sambad on taastatud viimati siis setud sellisel kujul, nagu ta nüüd niimoodi valmis sai, taastasid oma samba, nii et igati on põhjendatud, et ka meie selle Viljandima samba, mis on tänasest Viljandimaast laiema territooriumil võidelnud ja hukkunud mälestuseks saab taastatud, nii et siia jääb Kabala ja Imavere vald, siit poolt siia jääb ka Põltsamaa vallast üks osa ja samuti Helme kihelkonna inimesed. Et see on laiem piirkond kui Viljandi maakond tänastest piirkond. Ja vaidus on olnud pikk, arutelu on olnud pikk ja Viljandi linnavolikogu läbi erinevate koosseisude on arutanud ka alternatiivseid variante, kui see maja vabaduse platsi ääres veel alles oli, aga ükski neist ei leidnud heaks kiitu. Neid variante otsiti palju ja lihtsalt ei olnud ühtegi sobivat lahendust, mis oleks rahuldanud suurt osa. Ja julgen öelda, et selle samba taastamise osas on küll laiapõhjaline toetus olemas. Mitte küll konsensuslik, on ikka eri arvamusi ja üksikud arvamused, et ei peaks üldse taastama, vaid teeme täiesti uue lahenduse, kaasaegse moodsa lahenduse. Ka selliseid mõtteid oli, aga kaaludes kõiki aspekte ja ka neid riske, mis nende uute samaste puhul on, et kui me juba uue teeme, siis nii koha valiku osas kui ka
nende lahenduste osas tekib tohutult palju erinevaid arvamusi. Aga see mustvalge valik, et kas me avame seda arutelu või mitte või me läheme vana taastamise teed, et valdav enamus olid seda meelt, et taastamisele vana uus anda. Ja nüüd valikogu on moodustanud ühe toimkonna, esimese olen mina korralduslike küsimuste lahendamiseks. See toimkond on ka korra koos käinud. Me otsustasime, et me käime nüüd ajaloolise Viljandimaa, Mulgimaa omavalitsused ka kõik läbi. Räägime selle juttu ära, tutvustame selle idee ära. Ja mis on need organisatsioonilised küsimused, mis on vaja lahendada? Noh, kõigepealt see Vabaduse platsi kujundus terviklikult täna teda ehitatakse. Ta saab enam vähem valmis ja on mõned nüansid, et samba täpne asukoht ja millise nurgal ta saab olema. Et see on kindlasti arhitektide, skulptorite, ekspertide otsustada suurel määral. Aga see on üks teemade ring, mis me teeme. Teine, et kuidas see taastamise protseduurika välja näeb. Noh, linnavalitsusele me andsime sisendi, et see võiks olla suunatud pakkumine ja linnavalitsuse antiga ülesanne pakkumistingimusi hakkab ette valmistama, nii et praegu linnavalitsus valmistab neid eeltingimusi ette. Ja siis rahastamise küsimused, ütlen kohe ära, me ei ole täna selleks siin, et selle samba rahastamise osalemine oleks meie jaoks kõige tähtsam sõnum teile. Ei ole, aga me tahaksime väga, et selle samba taastamises oleks võimalikult lai hulk inimesi kaasatud, et inimesed tunneksid osalust nii individuaalselt kui kollektiivselt. Et see on see mõte. Ma arvan, et me selle rahastamise ülesande koostöös riigiga lahendame ära. Nii nagu Kusetodel kõige suurem osa rahast tuli riigilt tegelikult. Nii me oleme ka pöördunud praeguse valitsuse poole toetanud selle samba taastamist ja oleme saanud esialgse positiivse tagasiside ja me kindlasti suurem osa sellest rahast saame riigi eelarvest selle taastamisele. Loomulikult linn peab panema ja ilmselt linn on suuruselt järgmine, kes paneb. Aga mõte, miks me siin ka levitame seda informatsiooni, on, et ka inimesed individuaalselt, et kas või 5 eurot või mis iganes, et ta tunneb, et ta on annud oma panuse. Ei ole tähtis see summa suurus, aga see, et ta osaleb selles protsessis. Ja seetõttu me kutsume üles ka neid omavalitsusi ja Kaitseliidu Sakala Malev on otsustanud ka, et nad osalevad nii-öelda malevana selles taastamise protsessis teatud sümboolse summaga ja nii edasi. Et see on hästi oluline, et me osaleksime ja tunneksime, et see on meie ühine ettevõtmine. Ja siis nende langenute jäädustamine ei olnud tolla ajal, neid nimesid seal ausambal ei ole plaanitud ka praegu, sest me tahame võimalikult identselt teda taastada. Aga need 800 inimest vääriksid kindlasti jäädustamist ja esialgselt toimkond on otsustanud, et võiks anda välja ühe väärika raamatu, kus oleks see vabadussamba ajalugu, kus oleks ka nende langenute nimed ja võib-olla hästi lühikeneselt ka ajalugu sees ja siis kui võimalik ka annetajate nimekiri sinna lisatud. Nii nagu Laisoneri ja paljude teiste ausamaste puhul, mis Eestis on kerkinud annetajate nimed ka kuidagi püütakse jäädustada, Laisoneri puhul oli see eraldi voldik, aga meie, kui me teeksime sellise raamatu ja püüaksime selle avamise hetkel enam vähem avada, et siis oleks nüüd raamatus ka lihtsalt sees. Need nimed loomulikult ilma summadeta, sest oluline ei ole seal, kes annab 1000 eurot, kes annab 100 eurot ja kes annab 10 eurot, vaid see, et osalejate nimekiri oleks siis ka seal kirja pandud. Nii et selline on see plaan ajakava osas, nii kiiresti kui võimalik, kõigepealt on siis need tingimuste ettevalmistamine, platsi valmimine ja siis hanke läbi viimine ja hiljem teostamine. Ei oska öelda, kaua see aega võtab täpselt, aga tahaks loota, et aasta 23 võiks olla küll realistlik, kui täna on 20, aga võib-olla on ka 22 võimalik. Et ma ei välista sugugi, et see on ka 22 võimalik, kui me rahastamise probleemid saame enne lahendatud, siis on see täiesti realistlik ka sellises ajagraafikus taastada. Nii et see on lühidalt see jutt ja võib-olla veel nii palju juurde, et see vist oli enne seda ka mitte, et üks kaunimaid, aga vist ka kõige suurem. Peaaegu, jah. Ja vist vabaduse ausrannustest, et selles mõttes väärib see igal juhul taastamist. Ja seal on ka suure jaoni meeskõja lembitada.
Ikka. Ja üleval on lepitud õstmas kätmises. Suure ja enda mees on seal tippus ka. Nii, aitäh. Olulise info, et küsimus on hea tõenikult. Ei ole küsimus. On, palun. Siimul on küsimus, et kas Samandus Arjaks oli mingi maketid või on ka alles jäätud, kuskil on, et mille põhjal seda taastatakse, sest nagu liian see pole siit. Paraku nende vabaduse ja mälestussammaste puhul ongi nii, et nagu ma ütlesin, ligi 200 monumenti ja nendest mitte ühelgi praktiliselt ei ole olemas neid jooniseid. Ka Viljandimaa vabadusajas langenud mälestussambal ei ole, on ainult fotod ja nii need taastamised ongi toimunud just fotode alusel paraku. Aga tänapäeval ei ole see probleem. Tänapäeval on piisavalt heal tasemel nii tehnika kui ka kunstnikud, kes suudevad uuesti modelleerida need. Nii, pole kaks küsimust, tähendab, mis seal ausambal kirjas on? Peale selle, et see 18-20 lubaduse saangelud, selle teistel külgedel on ka midagi kirjas ei ole. Mul on kõik kenasti olemas, ma võin teile isegi öelda. Neljal küljel olid siis teksti. Esimeses küljes oli, ma tegin kahe. 1918-1920 Eesti vabaduse eest langenuile. Teisel küljel Eestimaa, su mehe meel, pole mitte surnud veel. Kolmandal küljel kutsu, ma tõusen ka hauast, kui vajad mu abi kodumaa. Ja neljandal küljel nende muremuljutused, nende piinapigistused kostku meile kustumata. See küsimus, et internetis on ikkagi Sakalamaa mälestus samas ja sulgudes ka Viljandi. Ja siin on nüüd Viljandi maa. No kuidas ta nüüd siis on? Jah, seda on kasutatud mitmel moel, aga noh, nüüd kokkuleppeliselt me räägime ikkagi Viljandi maast. Ja Sakalamaa puhul võiks ju öelda, Nurmekund ja Mõhu võiks jälja jääda sel juhul. Me ei tahaks seda mitte teha. Ja ta on nagu kokkuleppeline Viljandi maa. Meie tummiku moodustab ju Viljandi maa. Kas on veel küsimusi kellel? Ei, aga veel ma täpsustan seda, et see sõda toimus ikkagi 1918-20, mitte 1218. Nii et selles mõttes on seda mõistet Sakalamaa tollal enam ei kasutatud lihtsalt. 1918. aastal, siis ei olnud siin kasutuses. Nii. Rohkem ei näe. Käsi ei ole tõusnud ja küsimusi silmist välja ei loe, aga suur tänu meile külla tulemast, infot jagamast ja ma usun küll, et iga üks meid tunneb, et on ka osa sellest ja oma panust tuleks anda. Aitäh teile! No, aitäh! Ja meie saame edasi minna järgmise päevakorra punktiga, päevakorra punkt nr. 2, Põhja-Sakala valla kohalike teede ja avalik huviga tervikteede nimekirja kinnitamine, eelnõu nr. 296. Eelnõu räägib meile Kalevi. Lugupeetud volikogu liikmed, selle eelnõuga on see, et kui olen maateameti viimane info tuli eilne, et siis ettepanek on see, et see oleks esimene lugemine, kuna nüüd maateamet ikkagi jõudis sinna maale, siis kuna me istasin ühe lolli küsimuse ja siis selle käigud hakkas ise täpsustama ja siis nüüd on see, et miks ta nüüd on esimene lugemine, on sellepärast, et praegu siin on käsitletud maateameti selle uue, mis ta meil inventuur käis ühesõnaga siin tervese maakonna peale, on käsitletud tervikteed selles nimekirjas. Ja ütleme, need tervikteed, mis läheks maateameti mõiste järgi, ütleme, tervikteed mõistele vastavad ja mis võiksid perspektiivis nagu avalikud kõik olla. Aga välja olid jäetud need teed, mis registris olid, erateelõigud. Ja praegusel juhul on nüüd tänase päevaga maateameti seisukoht selline, et ühesõnaga see otsus peaks kaastama nüüd need, mis on nagu tervikel mõistele vastavad ja ütleme ka need erateed, mis olid registrisse kantud. Et ka need oleks ühes otsuses, et ühesõnaga uuel valla tuleks üks korrektne otsus ja ühe tegelikult teaks sellest start, nii öelda, arvutikeeles. Aga võetakse nagu nulli seis, et uuendatakse kogu registrit ja sellepärast see erateede osa on ka oluline, et ühesõnaga kuna tervikteede moodustamisel mingisugused teelõigud liideti näiteks eratees sinna tervitee sisse, kuna selle uue lähenemise järgi tehti kõik ringi, ja siis lükkame siin järgmise volikogus edasi, et siis see nimekiri nagu uuendada täiskujul. Ja siit üks lisa veel oli see, et ühesõnaga selles variantis jäid välja ka osad teed, mis puutusid meil Mulgivalda, Torivalda, Viljandivalda, aga need tuleb ka sisse panna, kuna nende mõistes
näis natuke nagu totter, et me kinnitame teise valla, aga lihtsalt nad tahtsid seda, et ühesõnaga tee lõigu tuleks kõik sees meie otsuses, mis on meie teiega seotud. Et tee algab meilt, läheb näiteks läbi Viljandi valla ja lõpeb ka meie valla. Et siis oleks kõik seal sees kaastatud. Nii et järgmise redaktsioon tulevad siis need läbi teiste valdade minevad tee lõigud juurde ja ka erade lõigud tulevad otsa. Ja mis jäävad nii-öelda selles käintuses mitte alguks. Nii et minu poolt kõik, kui on küsimusi. Nii, küsimusi, palun. Tähendab, kuna seadus järgi on see, et ühesõnaga seadus missi kirjutatud, et kohalik omavalitsus peab määrama need teed nagu kinnitama, et mis lähevad registrisse. Ütleme siluvast, et see on vanast aast peale hakkanud, kuna vanad volikogud tegid kõik otsuse. Ja praegu on selles mõttes, et me ei saa muu moodi, et vanu volikogu otsuse nagu ümber muuta, kui ainult volikogu on. Ja sisuliselt selleks hetkeks nüüd tehakse see, et selle käiguga, aga selle otsusega tühistatakse kõik eelnevad Kõpu valla, Suurejani valla, võtame Suurejani valla, siis Võtma linna ja ka Kõo valla volikogu otsused, mis kõige lõpus oli. Et register saaks nagu uus ja nõuetele vastav. Kuna see seadus on sisse kirjutatud, siis meil nagu selles sisse pole vaja. Ma lugesin ka seadust, valmistasin kohta lihtsalt, et seadus oli, et enda registrisse kaadustajad on ju registrisse. Ja aga see on selles, et kuna register korrastub ja selles mõttes need muutuvad, tähendab nimetus on muutuvad, pikkused muutuvad ja need täpsustuvad, selles mõttes, et selle hetkega tehakse nagu null seis ja ütleme, mis selle tulemus on. Tulemus on see, et vana register, ütleme, kui me selle volikogus järgmine kord kinnitame, siis tõstetakse see registrisse, sellest hakkab uus seis peale ja vana kustutatakse maha, pannakse see asemele. Küsin korra selle üldmiselt. Kas võib juhtuda nüüd see olukord, et mõned teed jäävad nüüd sellest registrist välja, mis tegelikult täna on kasutatud avalikult teed? Tähendab, need, mis välja jäävad, ütleme, need lähevad üldplaneeringu kaudu, kuna üldplaneeringusse läheb perspektiivselt teed. Praegu me tegelikult tegime selle, et üks asja on teeregister, teine on üldplaneering. Üldplaneeringusse me panime kõik teed, kus siin ja ütleme, suits on taga põhimõtteliselt. Selles volikogu otsus, mis me ükskord tegime, see eelmine aasta oli see kolm suitsu vasta algul. Et me panime ka praegu tuleb veel juurde panna ka need, kes on üks-kaks suitsu. Et on perspektiivselt tee, mis see annab kohustust, aga annab võimaluse sellega, et kui näiteks seal läheb ju inimest arv suuremaks, siis me saame selle avalikust teha. Ja järgnevad teed, kõik nagu sa küsidki, neid, mis välja nad jäävad, nende puhul on see esimene riiklik kasutusõigus vallakasuks läbi notari. Ja kui see on tehtud, siis peale seda tuleb, ütleme, kas volikogu või valitsuse läheb ta kantakse registrisse. Aga see on ka aluseks nüüd, ütleme, mille põhjal siis riik rahandab meile? Jah, see, ütleme, see esimene osa praegu ongi see, mille alusel riik rahandab. Et see, mis on avalik, siit tuleb riigi raha. No praegu see selle, kuna maatamete kontrollist ei tulnud tagasi, siis ütleme, nii kui ma kunagi ütles, siis see aasta esimeses pooles oli see, et meil kuski kaotus oleks olnud mingi 20 000. Kuna sellega osa läks mitte avalikust, kuna ei olnud lepinguid või ja notar lepingu meile suhtu nii kiiresti teha. Et praegu siis ma jään selle vastuse võlgu, et järgmine volikogu ma oskan seda ütelda, kui ma olen maanteeameti kontrolli ära näinud, mis nad veel välja blokeerisid meid. Üldiselt selle mõttes on see, et maanteeamet nüüd kontrollis seda, mida teemine konta kontrollib, vaatas omanike. Ja kui omanik on muutunud, see tähendab, vana leping on sisuliselt kehtetu ja nüüd ta viskas loosava teid seoses sellega välja. Aga järgmine volikogu oskan ma teile kuidagi kinnitama, siin ma oskan täpselt öelda, palju me riigi orienteeruvad, palju me riigi raha nüüd saame ja palju kaotasid. Aga perspektiiviga saame see sama selle, nii kui me teeme kahtlusõigused ära, tähendab selles mõttes meil on tegelikult hästi suur perspektiiv riigi raha tõstmisele, kui me suudame esimene kahtlusõigused ära teha. Et selles mõttes see mitte avalik nagu näitabki seda, et see on see meie potentsiaal kõik. Sellest tabab kaotselt. Saan uudest aru, nendest, kes on läbita mitte avalikud või mõne ajakord on avalikud. Jah. Kas me siis hakkame selle otsust muutma? Ei ole. Seal ütleme selles mõttes, et selle otsusel on, siis tuleb konkreetselt teede lõikes. Ainult teede lõikes see läheb avalikuks ja rohkem mitte midagi. Sest see on üks tervik ja näiteks ütleme, näiteks võtame siit, ma ei tea, nimetame mingi TX, eks ole, kui praegu on seal üks lõik on avalik ja kaks lõiku või kolm mitte avalikud, kui me saame kõik notari tehingud sinna taha ja siis on õigus seda praeguse mõistere ka avalikuks teha, siis läheb uue otsusega läheb ainult see konkreetne tee avalikuks. Et ikka see siis mingi volikogu otsus tuleb? Volikogu otsus, jah, siis on vaad selle, jah. Ikkagi tuleb ta nagu lisa muutmine selle konkreetse tee osas. Täpselt. Jah, ikkagi nagu selle nimekirja muutmine. Jah, nimekirja muutmine, jah. Ja aga ütleme need uued teed, mis tõnud, ütleme, uued teed, mis tulevad on samamoodi, need seal lisatakse siia otsa, aga siis on konkreetselt ainult nende teedega. Üksik otsused nii-öelda hakkavad tulema, pärast ideelt.
aga see on nagu põhiline raam. Ma saan aru, et ütleme siin konkreet, et saaretee, ta on tee number, ta on kolm juppi, üks on avalik, siis on mitte avalik, siis on avalik. Ma saan aru, et selle pärast ongi seal kolm juppi. Aga osa teid on seal niimoodi, et üks kolm neli juppi, kõik on avalik. Miks see ka nelja reaal on? Tähendab selle pärast, et ühesõnaga praegu see tee lõigud tekivad katastri järgi. Just selle sama pärast, et täpselt oleks selge. Pärast oli see, et ühesõnaga, kes vanemad tegelikult teavad seda, et ühesõnaga, et käis mingi müstilisele tee, ütleme tee laiuse selle järgi tulid need jaotuspunktid. Nüüd on lihtne, jaotuspunkt on kataste. Ja ütleme, et kui me kaks katastrit kokku liidame, siis tekib sinna üks või liidame kõik neli kokku, siis tekib üks kataster, eks ole. Aga põhimõtteliselt oleks lihtne tuvastada, kõigil on katastri järgi. Ja selle järgi on nagu hea lihtne arvata. Ja kõik saavad sealt ühte moodi arvata. Küsimus, et praegu selles nimekirjas, siis ühesõnaga, kus on kirjutatud avalik, seal on olemas juba notariaalne leping peal. Juhul kui ta on eratee, just mida silmas, et on siis juba notariaalne leping peal. Tähendab, siin on kaks varianti, kas notariaalne või paberleping, nagu vanast oli. Kas paberleping on praegu aksepteeritav? Jah, tähendab praegu need, millel olid lepingunumbrid ja mida me leidsime, nii-öelda lepingud üles, need on praegu eratee, on praegu avalik. Kui omanik ei ole vahetunud. Jah, kui omanik ei ole vahetunud, need lisati nüüd osa välja jääda. Eks siis tegelikult selle avaliku sõnal peaks, saab olla ainult sellised eratee jupid või tee, kus on olemas peal notariaalne leping tulevikus. Tulevikus, jah, täpselt. Ja praegu need, kus on juba avalik kirjutatud, seal on olemas ka notariaalne leping või varem sõlmitud kokku leping. Praegu me nüüd panime seda, et rahalist mahtu mitte valda nagu päris unikus seada, tegime selle, et iga aasta teehoiu kavaga need teed, mis lähevad teehoidu, siis need on prioriteet number üks, nagu ütleme, need vanad lepingud notariaalseks teha. Siis oleks selles mõttes lihtne, et kui näiteks selle aasta oma teeme, siis me üritaks selle aasta oma maksimaalselt ära teha, et need teed, mis kuhu me raha paigutame, needel oleks nagu juriidiline ja õiguslik alus olemas. Ja üks täpsustav küsimus veel, et siis tegelikult selle nimekirja eesmärk on praegu ära kaardistada kõik olemasolevad teed, ka erateed. Jah, teed, mis on registris olemas. Mis on praegu registris? Maanteameti või... Maanteameti teeregistris. Maanteameti teeregistris olevad teed. Et siis me tegelikult teeme nagu Maanteameti teeregistrist välja võtte. Jah. Ja enda valla osa täpsustame, kuna see... Ma vaatame, et iga vallal oma teeregistri. Ei, ma saan aru, aga nüüd on üks suur. Mis selle nagu sisu on? Siis ongi see, et iga omavalitsus paneb enda teed paika, kuna on kohalikud teed. No nad on nagu nii seal registris ka ju meie valla nime aas, et sa võtad sellest riiklikust maasteed või teederegistrist võtad Põhja-Sakala vallaga ja see, et sa saad kogu selle loetelu. Jah, praegu me korrastame selle loetelu, sellesse küsse ongi lihtsalt. Noh, seda nagu nii peab tegema ja see tegelikult dubleerib ju Maanteameti registrit. Ta tegelikult ongi, ta ei dubleeri, ta ongi Maanteameti enda registri. Maanteameti registri väljavõtte. Väljavõtte meie valla osas. Noh, siis on nagu Jüril nagu küsimus õigelt, milleks seda peab. Ta on sellemast, et kuna seaduse järgi on teie register on tehti üks ja seaduse järgi on ta ainult üks ainult üle riigis, mis on mõtekas. Ja siis on selles, et meil iga valla on enda osas on enda teesse sees. Ja see on tegelikult selle jaoks, mis ta üks register on see samas riigi raha pärast. Et selle kaudu tuvastad täpselt ära, mis on riigi raha pärast. Ma ei tea, kas Jaanus tahab vastata või mina siis minevikul kogemusest vastan nagu seda. Asja mõte on selles, et mitte dubleerida Maanteameti registrit, vaid nende otsuste alustel rahastab riik teehoidu. Ja kui seal on erateed õigud vahel, siis ta need võtab välja. See on aega mõte. Kui me ei ole neid otsuseid teinud, kui me ei ole neid registrid enda jaoks korrastanud, määranud avalikusse kasutusse, ei ole kehtivaid lepinguid, siis kilometrite alusel nagu riik jagab, ta ütleb, et te saate selle võrra vähem. Ta korrastab seda segadust. Sellega me ei korrasta midagi. Ma küsin, see on ju ohedas. Palju on neid lepingud puudus, ütleme praegu, ütleme, et... Tegelikult need samad, mis on siin mitte avalikud, kuna see on kontrolli tulemus, siis kõik, mis on mitte avalikud, seda, mis seal lepingud ei ole. Et ei ole kirjalik... Jah, kirjalik ega notariaalsed. Jah, ei kirjalik ega notariaalsed. Et see, mis on mitte avalik, sest kuna see on kontrollitud tulemus, me lepingu panime kõik ühte kausta nimesele paperkandjal, kui olid omanikud olemas, samad omanikud, siis jäi nad alles keetima ja nagu ei olnud midagi või isegi lepingi numbrit ei olnud, siis kuupäevis läks mitte avalikus kõik. Aga võimalik välja tuua, siis millise omavalitsus? No muidugi, et seda lugedud välja teile kaup kokku. Jah.
Ma tänan küll pildi. Ma see on meie töökord nii olla. Nii, ta oleks ja. Tahtsin lihtsalt öelda, tal on ikka mingi mõõde on kõik omavalitsused, et meie ju siin tegelikult lauadagi ikka otsustame. Siia tuleb ka tegelikult ju lõpptulemusena tuleb kõik erateed. Ja tegelikult see, millised erateed, millised teelõigud me võtame avaliku kasutusse, siis seda ikkagi otsustame meie siin. Selle pärast käib ta ka siit läbi. Jah, ta peab võibolla lähtuma sellest terviteede nimekirjast või sellest terviteede mõistest. Aga kui näiteks me näeme, et mingisugusele teelõigule on tundnud mitu inimest, kui me näeme seda avalik huvi seal, siis me saame selle ju avalikus teeks nimetada. See on, seda ei tee maanta ametud, seda teemalt kui meie. Ja lisame selle avaliku teena. Aga need hiljem lisandud käivad kõik siis üksik otsustega ja need kantakse sellesse teeregistri. See on tähtsust. Ja kommentaar siis sellel on see, et see etteheited, mida siin on tehtud aastate jooksul, et meil puudub teeregister, siis seda tegelikult peab maanteamet. Teeregistrisse sattuvad asjad ei ole meie otsustada erateede puhul. Meie otsustada on nad ainult sellisel juhul, kui omanik on meiega teinud nüüd tulevikus varem kokkuleppe, tulevikus notariaalse lepingu. Alles siis me saame öelda, et me võtame selle siin avaliku. See, et meie ütleme siin, et see tee on avalik või see jupp sellest teelt on avalik, see ei päde, sest et seda ei saa meie otsustada. Seda saame ainult koos omanikuga kokkuleppe otsustada. Ja seda, et meil ei ole olnud varem registrit, see, et siin on osad teed korrastamata olnud ja legemata need lepingud, see kõik on õige loomulikult. Aga selle register on kogu aeg olemas olnud sellisel kujul, kuna ta on ju tervik register kogu riigi jaoks. Et ei ole olemas Põhja-Sakala valla teede registri. Ma tahtsin seda öelda. Ja, aga annan vastada, et mitte puudutada Põhja-Sakala valda, üldse räägib, et ühest teisest vallast. Ja tegelikult, nagu Kalevi jõudus tuli välja, on palju teid, mis on võetud valla otsusega avalikuks teeks, aga omanik ei tea sellest mitte midagi. Nii kui Kalev ütles, et te viskasite neid palju välja. Kuna maantamete kontrolli saavad... See on korrastamise mõte. Ehk tegelikult tulebki veel vallal tegelda nende kõigi teed avalikuks saamisega, sest siin on mitu asja. Üks on see riigi poolt saadud raha. Teine on tuletõrje päästeamet, et ükski naaber ei saaks jonnida, keelata, teed kinni panna. Ja kolmas aspekt on veel see, et praegustel andmetel pank ei anna raha, kui sellel puudub avalikule teele välja. Nii, vast on saanud selle teema osas küsimused vastuse ja kuna ettepanek on siis esimene lugemine lõpetada. Mul on üks küsimus, see teie number on näha maameti kaardidel ka või? Tähendab, praegusel juhul on need numbrid isegi praeguses kujul on näha maante kaardidel, aga selles mõttes see point ongi selles, et kui nüüd me selle otsuse vastu võtame, siis peale seda kantakse see sama tabel sinna sisse ja siis see uuene. Sellest hetkest alati. Seda küll, aga ma tahaksin teada, et kui ma teed otsin, siis maameti kaardidel. Tähendab, see maametil on maanteameti KIS kaardi kiht on ja seal on teede osa eraldi näha. Ja tegelikult need teenumbrid on kohalikult teed või muud teed, mille anda jookseb ja siis tuleb need kõik need samad tulevad ilusti välja. Võibolla me mõtleme natukene, et tavakodanike peaks otsima võibolla seda, siis võibolla mõtleme, kuidas ka kodu lähele mingi liidese või paari kliki kaugus on see asi info leitav. Ma ütlen, see lisaks selle ära, et ühesõnaga meil on eemalt tegelikult olemas soetatud selle jaoks, et see teeregister nagu seatuks kallakodanikel näha, aga kuna seal andmed on nii vanad ja need muutuvad nüüd, siis peale seda, kui maantamet uuendab, siis me oma kodulehel uuendame selles mõttes sama, viime sinna ilusti taha ja siis on nagu, kas meil oma mõte on see, et ühesõnaga seal kaudu hakkas käima meie teede hooldus, kõigil oleks ilusti näha, kus, mis asi käib, millised lähevad remonti, et kõikeks meie enda kodulehe kaudu. Et perspektiivne töö hakkab läbi sellega käima ja siis on meie enda kodulehel ka veel näha, lisaks selle maantamet oma. Nii, aitäh. Ma loodan, et kõik küsimused said vastuse, kui keegi hääletamist ei nõua, siis lõpetame esimese lugemise ja suuname selle teisele lugemisele. Järgmisel korral siis täpsustatud nimekirjaga uuesti teie ees. Päevakorra punkt number 3, ülevaade valla maadest ja kinnisvarast. Minu Annus. Vastuta.
võtan väikese pausi ära. Teadustan esiteks kõik 21 liiget on kohal ja vahepeal vahele jäänud sünnipäeva laps 6. septembril Taivol oli sünnipäev. Taivo väga võtta. Ülevaate ja see on tõesti selline üldine ülevaate, et kui oli oomatud aru saada, siis et palju meil seda vara ja maid ja kinnisvara nagu on. Et see on koom tabel, on piisavalt, et sa näete seda. Kui te vaatate kinnistusraamatu põhjal kinnistud kokku on, siis on seda 8. Meil on korrastatud Võhma linna, seal on üks kinnist, mis on Võhma linna arvel, aga selle saame ka korda. Et kinnistusraamat on meil korrastatud, nüüd on meil siis kõik ikkagi Põhja-Sakala olla hingekirjas. Kui nüüd vaadata erinevad katastreid, mis meil siin võib olla, on see on 270. Ja siit võib-olla ongi need siis need teedeosa siis, mis me enne eelnevalt rääkisin, mis ei ole siis meil ei ole siis korrastatud. Et kui te vaatate, siis transporti maa on 251 sellest siis. Ja teatud üldkasutatavad maad ja kui see ei ole meil siis omandi vorm päris paigas, võib-olla päris kõik korrad, siin on tööd meil teha. Kui me võtame järgmise tabeli, siis tulevad nüüd korteri omandid, mis meil on. Et korterid meil ikkagi on, 30 korterid. Võib-olla kõige suurem korterite arv on meil Võhmas. Üks maja, mis on meil, on siin siis Tallinna täna. Seal on paar klienti sotsiaalosakonna poolt, enamus korterid on tühjad. Tallinna täna on ka sotsiaali käes, enamus on täis. Need rohelised on siis täna, mis me arutame siis järgnevatel päevakorra punktidel, ühte korteri elamus, kus on kaks korteri. On siis Sõrgaveres, on meil korterid ka sotsiaali ja suurejani linnas on. Ja Kalevi täna, mis on Võhma linnas, siis on ka. On sotsiaal. Siin on veel mõtte koht, aga kuna ma täna annan sellise lühi ülevaate, siis majandusosakonnas me valmistame teile ette siis järgnevateks volikogudeks ka sellised detailsemalt aru saada, mis seisukorras on need korterid ja mis plaanid siis võiksid meil nendel korteritega olla. Aga täna me detailidesse ei lähe, sest aru saada, et nii palju on meil korterid. Muidugi, mis siit on nüüd puudu, on nüüd tõesti haldus, aga see on täiesti eraldi teema, et halduse käes on meil ka kuskil paarkend korterit, et nendest siis räägiks ka siis eraldi veel. Kui nüüd kinnistuid vaadata, siis see kinnistu on võib-olla tõesti ka võib-olla raske hoomata, aga põhi on siis siin välja toodud siis kõik kinnistud, mis meil üldse vallal on. Ja siis on, need on nüüd kinnistusse kandmata ja siin on need põhiliselt siis transportimaad. Et kui teil on küsimus, siis Kalev, kes praegu registritega tegeleb, saab täpsemalt teile vastata. Siia oleme ära toonud esialgse võõrandamisplaani, kus meil on kõige vähem probleeme, kus on selles suhtes, mis võiksid siis minna koheselt võõrandamisele. Nüüd väga palju ei ole, eelnevatega on kõige vaja tööd teha, aga ma arvan, et selle võõrandamisega on niimoodi, et tuleme järgnevatel kordadel võib-olla siis juba täpsemalt. Kui me korteri seisukorra oskame teile ära öelda, kes seda kasutab. Ja siis on selline arutluse koht võib-olla komisjonides, nii sotsiaalkomisjonis kui majanduskomisjonis, et milliseid palju meist kinnisvara enda hoiame. Miks me seda hoiame ja kas on seda mõistlik enda hoida. Et me ise näeme, et mõistlik on teatud kinnisvara käes kistad ära. Kui me vaatame ka selles mõttes, et sotsiaalide poole pealt, kui tuleb see Võhma kogukonna maja,
kogu sotsiaaltöö , sotsiaal , noh , sotsiaalteenuste keskused , mis on ka ju üürielamine , et meil tuleb päris palju sellist sotsiaalset üüripinda juurde ja ma ise näen , et me teatud pindasid võiks käest ära anda , et me igas korteriühistus ei pea meil igas , noh , erinevates suurtes kortermajades on meil igal pool üks-kaks korterit ja siis käime ja no see haldamine ja väga paljudes korteriühistutes vaatab valla poole ikkagi , et noh , valdus teha ja teha rohkem kui vaja . et meil on see ära kaardistatud ja ma arvan , et me tuleme järgmine kord , siis me võib-olla liigitame niimoodi , et me ei tule korraga , vaid tuleme võib-olla korteritega kõigepealt , siis tuleme ülejärgmine kord maadega , teeme endale sellised , et me jõuaksime ettevalmistusse , ettevalmistamine võtab ka aega , see ei käi nii kiiresti . aga kui te detailidesse tahate minna , siis vastame siis küsimustele . see on selline infopunkt , et ta ei , millega otsustada ei ole väga hea . kuidas selle koondise korra mõjutab ? see on esimene , see on see , veel on kinnisasju või ? jah , kinnistus , kinnisasi , seda , mis on kinnistus . ja teisest on sellest korteraan . jah . aga kuidas kokku liidetud , sellest on 30 ? tähendab 30 korteraamadid on kinnisastest on 30 on korteraamadid . jah , aga kuidas siis kokku 308 ? kokku kinnistuid . Et sellest 278-st 30 ? jah , 30 , 308-st 30 on . seda pidi . okei . paremini kirjutatud . jah , paremini kirjutatud . ma sellest nüüd ära jätan , et . tähelepanek õige , et nad järjest sul tihti ei pane . ei , võta sellest ära , jah . ja lihtsalt siia taotaks veel nii palju , et ütleme tänase päevaga nüüd ütleme järgmine , kuna paneme samal ajal ka raamatupidamiskorda , siis hetkel on meil seis see , et põhivara nimekirjas nendes katastritest ja kinnistutest on 223 ja 328 ei ole raamatupidamise üldse kajastatud . see tähendab üle 50% meie katastritest ei ole raamatupidamises praegu kajastatud . nii et meil on plaan edasi , et ühesõnaga nüüd mina ütlesin , et oskaks täpsemalt öelda , aga täna rääkisime selles mõttes , et aastavahetusega uue programmi peale minek on , et siis üritame et mitte nii palju füüsilist tööd teha , et automaatselt selle ühe korraga kõik sisse ära kanda raamatupidamisse . jah , minu poolt kõik . no Endal on üks küsimus , et kuna siin on see maal elamise päev , et tulge maal elama , on selge , et vallal või omal kolhoosil oli teatud hulk korterid , et kuna eraomand on teatud mõttes maal kahjulik , et eraomanik läheb Austraaliasse üüri välja ja korter sõidab tühja jaoks  aga on selge , et kui tulevad õpetajad või mis iganes , et on väga palju avalik pakub nagu töökohta , et vaata nüüd siin on see Koksvere maja , siin üks väidab , et meil pole see , mis meil kevadel pakkumine tuli , see elamumaa osas , et vald ostaks elamumaja ära . et kas lihtsam ei oleks , et selles , kui palju elab valla korterites neid valla töötajaid , et kes väljaspoolt , et need õpetajad , nad teevad vallaga , vallal palgal olevad inimesed ja kui on niisugused tühjad korterid , kas selle asemel , et ehitada mingit maja või teha nagu öeldakse , raisata ressursse , teha korda sinna , teha üürikortereid sinna võhma , sinna paneelmajadesse või mis iganes , euroremontis ja selles suhtes on . et kui palju valla üüriturul , et ma tean , et Kõpus elab ka üks valla kulul , valla pinnal üks inimene . ja , aga kui palju näiteks mujal elavad need lasteaiad ja need , kes väljaspoolt tulnud , et saavad siin tähtajalise lepingu näiteks aastaks õpetajale  kui palju vallal on pakkuda neid pindasid nendele inimestele ? tähendab , et ma oskaks nii öelda , tegelikult seesama nagu Jaanus ütles , et tegeleme järgmisel korraks , nüüd lähme süvitsi selle asjaga , et vaatame need üle ja siis oskaks selles mõttes vastata , et mis , kus , mis asi on siis praegu , ütleme ka see lepingute osa , et mis on millega , millel on leping taga , millel ei ole , mida saaks ütleme hoida ja mida mitte . aga üldmõttes selle kinnisvara koha peal lihtsalt omal tekkis see mõte , et siin näiteks on Olustveres lasteaia tagune , mis on kunagi detail tehtud , seal on elamugrundid , et tegelikult ongi kaks varianti , üks on see , mida võiks nagu müüa , teine on see , mida ma näen , mis võiks perspektiivis müüa . kas see lasteaia tagune , et siis ütleme sama , et kui vald jagab ta kinnistuteks ära , müüb ühel aastal ühe krundi maha , et selleks , et eelarve eest lisaraha saada , et miks me ei võiks ise samamoodi selle kinnisvaraga tegeleda , et noh , ütleme sinu viie tegelikult tuleb sinna alasse analoogsesse väravasse , et see Olustvere lasteaia tagune , mis on tegelikult ilusti olemas ja on näha , et sinna tuleks lasteaial annaks juurde ja siis täpselt , et mitte turgu üle paisutada , ei paiska kõik korraga müüki , vaid jupihaaval ja rahulikult . ja et selles mõttes , et selle kava nagu selle lõpptulemusena eesmärk olekski see , et me saaks oma ka kondikava nii-öelda kätte , et millal , mis aastal , millises etapis ja mida saab müüa .
siis vaataks üle , et järgmistel korral . siit läheb järjest selgemaks , loodame iga korraga nii ka edasi , aga ma läheks siis , lõpetaks selle teema ja sama teema läheb küll edasi . ainuke küsimus , et kas meil oleks võimalik saada seda nimekirja , et praegu ei saa . täitsa olemas , saadame . Ja on saatnud ja saadame , absoluutselt , see koond on olemas . see oli täis COVID-19 , aga ei jõudnud kõigile . saab nüüd rahulikult vaadata , igaüks oma piirkonda ja . jah . praegu nagu selles materjalides juures ei olnud . jah , tuleb saada . nii , aga Jaanus saab selles mõttes kohe jätkata , sest päevakorrapunkt number 4 ongi siis üks korteri omand , Harjadi küla , Papli 1 , eluruumi otsustuskorras võõrandamine . eelnõu number 297 . mainin siis kõigepealt ära , et selle päevakorra või selle eelnõu arutamine on kinnine . kuna see on otsustuskorras , siis see osa lõigatakse pärast , lõigatakse välja , seda avalikult arutada ei saa . panen hääletusele , kes on eelnõu vastuvõtmise poolt , palun käed ametkonna . aitäh , vastu , erapooletud . nii , jälle sama , üks erapooletu ja 19 poolthäält , sellega on eelnõu vastu võetud . päevakorrapunkt number 5 , Harjadi küla , Papli 6 , eluruumi enampakkumiseks korras võõrandamine , eelnõu number 298 . see nüüd on avalik . sealsamas majas ka valla korter , üüriline läks sealt välja , seal olid küll ja sealt olid meile tehtud ettepanek või meile tehtud siis avalduseks , et seda soovitakse osta . ja otseselt me ka ei näe selle korteri omandil vallal nagu hoidmist . seal on see katus on tehtud siis , kui see maja on ehitatud 60-ndatel lõpus ja see maja vajab investeeringuid ja kui seal on ikkagi tahted ja sellele kinnisvarale , siis me ei näe mõtet seda hoida endale  aga siin me läheme ikkagi nii nagu tavapärane on , et ikkagi enampakkumine ja on hinnatud 4000-le , aga siis võõrandamise alghinnaks enampakkumisel siis oli vallavalitsuse seisukoht , et võiks olla 3000 eurot . et millega hakkab siis enampakkumine pihta . mul üks küsimus , kui nüüd see enampakkumine ei õnnestu , kas siis ütleme selle alghinna peab siis uuesti volikogu nii-öelda muutma ära või kuidas see käib protseduur ? et kui ta praegult on siia sisse kirjutatud , alghinnaks on 3000 eurot , et aga kui ei õnnestu 3000 euroga maha müüa , ei tule ühtegi ostjat . uuesti või ? minu arust , kuna see on volikogu otsus , ega vallavalitsusel ei ole õigust seda . et no selles mõttes piirkond kõige ahvatlevam seal ei ole , et ega noh , ütleme korteri olukord on suht vilets , et see 3000 eurot . risk ka veendida võiks . me sellepärast võtsime natukene allapoole , kui muidu oli 4000 , et võtsime 3 peale . aga see 4000 on hinnatud mis perioodil , alles nüüd või ? hästi värske . hästi värske hindamise aktsioon . seal on võetud 25 kui veerandi võrra maha , noh , hinnatundmise aktis . aga see üldpindala selle registri osa juures on kaasomand , see on 11000 ruutu , ma loen . no või ei pea aru . sellel korteril on jah päris suur . selle maja ümber on suur . see ala on päris jah . materjali osa . noh , ütleme see kinnistu on jah . terve maja kinnistu . jah , terve maja kinnistu . see on terve maja kinnistu , see 11000 . jah , see on terve maja kinnistu . aa , ja mõttelisest osast , just . vabandust , ma ei saanud sellest lauset . nii , kas on veel küsimusi selle eelnõu osas ? kui ei ole , panen hääletusele , kes on selle poolt , et eelnõu number 298 esitatud kujul vastu võtta , palun käega märku . aitäh , kõik käed olid püsti , vastu erapooletuid ei ole , sellega on see otsus vastu võetud . päevakorrapunkt number 6 , nõusoleku andmine hanke korraldamiseks ja rahalise kohustuse võtmiseks . eelnõu number 299 . tuttav teema meile juba . tuttav teema volikogus ja oleme järjekordselt meie ees ja oleme siin pingutanud , mis oleme pingutanud erinevaid hankemenetluse liike läbi proovides . ja kui esialgse plaaniga jah , leida 50 000 alla natukene ja arvasime , et sellega tehakse ka hankekorrad ära , siis oleme proovinud ja
ja see hind ei jää kuidagi sinna , ei jää kuidagi sinna , aga 60,000 on siis see reaalne , millega praegu on siis pakkumised olemas . või hanked on olemas , aga hanget ei saa praegu siis kinnitada enne kui , kui see on , volikogu on andnud selle piirmäära . No see oli korra üleval , et tookord oli juttu , et see , meil oli esialgu 50,000 , eks . aga siis oli ka juttu ju kasutusrendist , mitte väljaostmisest . jah , et , et kas seesama pakkumine siis nüüd ongi nagu , millega minnakse edasi , mis tookord nagu tehti , aga mis jäi nagu kinnitamata või ? või olete te valmis viimas ? me uusi hankeid juba proovime . Uusi hankeid leiame . ja nüüd siis , kui me selle kinnitame , siis lähete uuesti hankesse siis ? või ? lepingusse ehk siis täna nagu reaalselt olemas ja selle kogu number on siis selleks viieks aastaks on 60,000 . ta oli seal 57 , aga sentidega seal , aga , aga me panime siia , väga täpse summa panna , aga . kui on juba hange läbi viinud , läbi teada . okei , pole detail . aitäh . nii , kas on veel küsimusi ? ja iga korraga jääb tahtjaid vähemaks . no Kõpust tuli küsimus , et kas Uda on välja osta , et kui nad hakkavad lugeda , et mida Kõpu inimesed küsivad . kui praegu meil on . kes siin teist . küsimus on , kui me ta korraga välja ostame . gaas on selline , et gaas nõuab operaatoriteenust ka seal kõrval . meil ei ole ühtegi pädevat inimest , kes suudaks opereerida katta süsteemidega . ja täna lasta ta välja ehitada ja siis võtta jälle operaator peale . ta läheb ikka keeruliseks . täna see on ikkagi kõige mõistlikum . gaasi üldse võetakse vähe või kui gaasiga üldse võetakse , siis me oleme täna võib-olla Eestis , neid hanke , kuna see hange on keeruline , me oleme ise selle hanke keeruliseks teinud . soovides raha kokku hoida , siis me oleme jah , siin tavaliselt võetakse ikkagi hanked niimoodi , et seade pluss gaas . aga mitte , et see ja me teeme ju gaasihanke pärast eraldi , et mitte , et see , kui me võtame ühtse hankena , pärast me ei oleks selle gaasi tarbija lõa otsas , et tema dikteerib . me tahaks ise dikteerida mängu reeglid . sellepärast me tahame , et operaator ja see , kes hiljem gaasi toob , et need ei oleks üks firma . või need oleks eraldi hangetega . et meil on ise õigus otsustada , kui pikas see hanke , siis korraldada gaasi tarbija . nüüd öeldakse seadus , seadeti operaator ilmselt . nüüd täpsustav küsimus , et on meil teada orienteeruvalt , et kui palju meil gaasi juurde läheb , et kui me nüüd jagame selle 57 aastate peale viieks aastaks , et siis see on umbes 10,000 pluss peale natukene 11,000 natuke peale on siis aastakulu on see rent . et kui palju gaasi peale läheb , et siis nagu võrrelda seda numbrit , et mis see praegused töötasud ja küttekulud olid , et kas me saame siis tulevikus selle kütte odavamalt või saame sama hinnaga ? majandusosakond arutas selle välja ja minule väideti , et see hind tuleb odavam , ikkagi oluliselt odavam . suurusjärk või päris numbreid nagu ei ole ? seal oli , kuskil oli suurusjärk oli , me rääkisime 25,000-st , aga on see . koos gaasiga ? puude peale läks kas 27,000 ja me arvasime , et kas meil gaas läheks võib-olla eks see gaasi hind on ka , et gaasi hind oleks 25,000 , aga nüüd on see komponent , mis tuleb puuküttega , tuleb see . no töötasu . see palgafond , et see kaoks siis ära ja see mure selle töötajaga kaoks . palju neid oli siis , seal oli üks inimene palgal või kaks või ? ma arvan , pigem mitte rohkem . kaks inimest . kaks inimest . miinimumpalkadega oli . 10,000 on häirinud . Minu küsimus oli , et konkreetsed numbrid , et palk pluss küttepuud ja mingisugused muud hooldused , mis seal olid katlal ja kui nüüd tuleb siis rent pluss gaas , et kas see siis , mis see vahe on , et kui palju me võidame ? no hea küll , lihtsalt põhimõtteliselt niisugune küsimus , et hea oleks olnud , kui see number oleks olnud olemas , hea lihtne on . vastan järgmine kord täpselt numbritega . aitäh ! saate , igatahes ma neid arvutisi olen näinud kuu aega tagasi , aga nüüd ei ole nüüd , et mitte eksida , siis ma tulen enda täpsete numbritega . aitäh , need võiks saada . ja neid peagi selle juurde tagasi tulema , et see , kui on olemas need numbrid , et lihtsalt nagu vastus küsimusele .
Kui jah, korralikult kõtti, siis olid mõlemad soovid. Mõlemad soovid. Aga noh, probleem on selles ka, et ei ole inimest, kes füüsiliselt seda katla võtti ametit peaks. On ettepanek vanna eelnõu hääletusele. Väga hea ettepanek. Ma loodan ka, et saame selle ka hakkama. Panen hääletusele, kes on selle poolt, et eelnõu number 299 esitatud kujul vastu võtta. Palun käega vaikuvan. Kõik tead on püsti ja siis on 20 poolt hääd ja otsus on sellega vastu võetud ja info saadab siis Jaanus pärast isast või räägid järgmine kord täpsetest numbritest. Eelnõu number 301 on järgmine päevakorra punkt, lapsehoiu ja eralaste ja teenuse toetamise kord ja seda räägib meile Kalle. Tere, lugupeetud volikogu liikmed, olen teie Eestis määrusega. Lapsehoiu eralaste ja teenuse toetamise kord. Järjekordselt on ütlema selle, et ühtsalt korda siia maale ei ole ja kuna praegusel ajahetkel lapsevanemate avaldusi ja taotlusi tuleb, siis oleks vaja olukord ära reguleerida, et oleks kindlasti reeglid, kuidas siis see käib. Ja praeguseks on siis eelnõu, mille kohaselt siis on ära määratud sellises suuruses, siis lapsevanem peab tasuma ja sellised on siis reeglid, et lapsevanem esitab taotluse vallavalitsusele ja sealt läheb siis käima. Vallavalitsus räägib läbi lapsehoiu teenuse osutajaga ja eralasteaiaga ja selle tulemusel sõlmitakse kolmepoolne kokkulepe, kus siis lepitakse kokku, mis summad keegi maksab ja mis ajaks. Ja kuna kohalikul omavalitsusel on kohustus lasteaia kohta anda, poolteist kuni kolm on siis sõimeründ selle ulatuses ja kolmest kuni seitsmeni ka, siis kui meil endal kohta pakkuda ei ole, siis me peame teist asutustega kokkulepima. Oleks hea, kui oleks reeglid, mis seda reguleerivad. Minu poolt kõik, et kui on küsimus, siis palun. Kuidas on lood sellest, kui lapsevanemal ei sobi teenist firmamasta, et kui tal ei sobi teenist, ta ei taha saa mujal viia. Aga ta võib mujale viia. Ei, aga siis ta hakkas, ta hakkab toetus saama. Aga me sellega räägime ainult ju lapsevõid ja eralasteaia teenust, ta võib teise lasteaeda ka viia, kui teises lasteaes on vaba kohti ja vastu võetakse, siis ta võib ju viia. Ei, no küsimus selles, kui... Kompenseerimises? Ei, küsimus on selles, kui lapsevanem ei soovi viia meie munitsipaal lasteaeda oma teenitud piirkonna järgmises lasteaeda, vaid tahab viia eralasteaeda, kas siis hakkab tema toetus saama? Mitte tema ei saa toetust, vaid toetust saab teenus osutada. Teda küll jah, kas siis hakkatakse toetust maksma? Peab maksma. Peaks või peab? Miks sa ei maksma? Meil on ju omas teenuskirma vastus kohad olemas. Ja need näiteks, kui sa ütled, et kui Kõpus... Ei, ma ei ütle seda. Ma ütlen, et... Ma võtan näiteks, et Kõpus on laps, kes soovib minna, seal ei ole lasteaias kohta, et ta saab... Ei, kui on koht, just kui on. Ei, küsimus on see, et meil on teeninduspiirkond määratud terve valla territoorium. Nii, kui Kõpu lapsel nüüd Kõpu lasteaias ei ole koht, aga näiteks Kirivere lasteaias on koht, eks ju. Ja kas me siis võime leppida lapsevanemaga kokku, et ta viib selle hoopis näiteks Viljandi, kas era lastehoidu või lasteaeda, et kas ta siis hakkab saama, iga juhul hakkab saama? Noh, see on sõike äärmuslik lugu, aga võib-olla ka mingid piiri pealsed asjad, et tegelikult kas sa näed siis selle üks puhtes, et võib lippida kokku, kui tingimused ei vasta või mõnneta, mis see koht oli? Nii. Hariduskomisjon on arutanud? Arutasime, jah. Ettepanekuid ei olnud? Oli. No aga mis siis ettepanek? Vata, tangetlik. Kus komisjoni esimest? Küsimus. Pärast räägin võin sellest komisjonist ka rääkida, aga praegu selle küsimuste kohta. Nii. Noh, minu küsimus oligi see, et teise vastus on see, et kui siis, et meie teeninduspiirkonnas on koht olemas, aga ta võib viia ära lasteaeda. Võib küll, kui see on tema elukohale lähemalt. Ei ole lähtunud ikka mõistlikuse... Ei, ma ei tahagi võelda Kõpust ja Kirivere, aga
elab seal kuskil Epras või no, selge, sain vastuse. Ja ma võin täienduseks seda sulle kohe öelda, et kui me praktilises elus vaatame, kuidas need taotlused tulevad, siis taotlused tulevad ikka niimoodi, et meil ikka reaalselt ei ole neile kohta anda ja siis nad valivad muu koha. See, et keegi lihtsalt ei sama valib mingi teise koha või teise lasteaia, see ei ole väga tavapärane, see on pigem erand. See oli meil teine juht, oli sellest piirmäärast, et kas see piirmäär on kehtestatud? Jaa, see on olemas. See vastaalustuse seaduse paragraf 27 lõige 7 järgi vallavalitsus kehtestab piirmäärad. Meil on vallavalitsuse korraldus 2019 detsember need kehtestatud nii koolile kui lasteaiale, mis koht maksab. Siis meil tuli komisjoni, et meil tekis selle üks küsimus veel, et seal on, et lapsehoiuteenus toetab last kasvatav isiku toimetulekut või töötamist või aitab vähendada lapse erivajadust tulenevalt hoolduskoormust. Et tekis küsimus, miks see lause seal selles määruses on, et mis see selle määrus on nagu juurde annab. Pange määrus ette. See on paragraf 1, lõige 1 viimane lause. Jah. Et mis see nagu, mis see tähendab? Kui see määrus saab parem, et see lause ära võtta, siis palun. Et mina olen selle pannud lihtsalt selgitavaks sinna. Saate, ei luge sinu välja, et see nagu puudutab nüüd erivaatsu lapsi ainult. Aga tegelikult ei puuduta erivaatsu lapsi, ta puudutab kõik. Kõiki lapsi. Ja, et komisjonis oli see lause veid ka seal, et see ei anna nagu midagi juurde, et te võtsite ära võtta. Kui see on volikogu ettepanek, siis selles osas see määrust ei muuda. Ei muuda. Ja kuna me komisjonis tegelikult ei saanud nagu, Kaljel ei olnud võimalik osadata ja me omavahel ei saanud kus sõtti päris, siis meie ettepanek oli võtta päevakorrast välja, aga nüüd me tegelikult oleme vastused saanud, et võtaks selle lause saab lihtsalt ära, et ei tee seda määrust. Kõne vastus on kõik niimoodi, et ja vaatame nüüd seda lause, et lapsehoiu teenus toetab last kasvatava isiku toimetulekut või töötamist või aitab vähendada lapse erivajadusest tulenevalt hoolduskoormust. See ei ole sugugi ainult erivajaduse. Ei seda küll, aga mis see määrus on juur annab nüüd siis? See on tegelikult, see tuleb, kui sa vaatad seda päikest, see on kaks alust, mille alus seda määrust kestab. Üks on siis koolieelsete lasteasutuste seaduse, teine on sotsiaalhoolekande seaduse. Lastehoiu teenuse sisu on sotsiaalhoolekande seaduses defineeritud. Lastehoiuteenuseks on sotsiaalhoolekande seadusega reguleeritud. Seal on siis on see, et ta võib olla kuni 3-aastaseni, ta võib nagu lasteaeda asendada, aga sealt edasi ta võib olla lapse erivajaduse tõttu, see lastehoiuteenus. Aha, sellepärast on see kuni 7. Ega see ei muuda vajaduse või ei anna midagi. Nii. Võtate tagasi? Ei. Ma ei ole vastuselt saanud. Okei, okay. Selles mõttes, et ei ole vaja hääletada. Ei ole vaja. Kui ei ole vaja hääletada, siis tervete eelnõu tervikuna on vaja hääletada. Pane hääletuse. Teist pole, mis me siis ei tee, jah? Lause ja sisse. Ja. Ei ole vaja hääletada ja teist korda lugeda, ma arvan, ei ole ka ühtegi põhjust, eriti sel põhjusel, et inimeste avaldused on ju haridusspetsialisti laual, mis ootavad lahendamist. Kas pärast hääletust võib ühe küsimuse esitada? Okei, see oli siin lasteaia ja kohtade puudus, et kui palju see hetke seis siis on. Ma lugesin seda ajalehest, et see tundub nagu väga suur olema. Kas see on ikkagi jätkuvalt see, et kirjas on kõik need avaldused, kes on igaks juhuks juba kirja annud, või on see reaalselt laste, kes tuleksid homme lasteaeda, nende laste arv meie valla territooriumi, mis oli ajalehest sakal? Nii, ma täpsustan, et järjekorras olevate laste arv oli välja toodud lastehoisa puhul ja suurejani lasteaia puhul. Teistel ei olnud välja toodud ja ma tõin need välja sellepärast, et siin ongi reaalne vajadus lasteaia kohtade eest järgi, et võib-olla see reaalne vajadus sellel aastal ei ole 42 näiteks, et kõik tahavad sellel aastal lasteaeda panna, nad tahavad järgmisel aastal või ka ülejärgmisel, aga see avalduste maht on praegu selline. Ja seal suurem osa on selliseid, kes tahaks kohe tuua lasteaeda.
et ka see suurem osa on siis 30 last oleksid kohe tulemas lasteaeda, kui meil oleks kohta pakkuda või 20, et mis see siis on? Mina olen lasteaia juhatajaga rääkinud suureni omaga ja tema ütleb, et tal on terve rühmatäis lapsi, meil on 20. Kes sooviks kohta kohe. Kuidas Oluspäres olukord on? Oluspäres on mõni koht veel vaba. Vabandab, kui neid lapsed, 30, kes tuleksid kohe, et kuidas nad täna, kas on teada, kuidas nad täna lahendanud selle lapsehoiu siis? Nad on lahendanud nii, et kas üks lapsevanematest pole saanud siis tööle minna, kas on ema või isa, eks ju, või siis on vanavanemad või on veel mingi variant või käiakse vahetustega tööd või ei saa üldse tööle minna, ei olegi lahendust, et ootavad seda järjekord. Et praegu on see, et mul on enda arvutis, ma just 20. septembri seisuga tegin tabeli, et palju meil laste aedades on lasteaia kohti ja palju seal hetkel siis lapsi on rühmade kaupa tegin selle välja ja meil on praegu laste aedades terve alla peale 44 vaba kohta. Selles mõttes, et need, mis on olemas koha, aga sealt tuleb maha mõni koht, selles mõttes, et osades lasteaedades on sobitusrühmad ja seal üks laps võtab 3 kohta. Et me ei saa päris öelda, et see 44, aga ütleme, et ta on kuskil 38 sinna kanti kohti on meil vabad erinevates lasteaedades. Aga meil on puud lasteaia kohti väga palju Vastemõises ja Suuremõises. Ja üldjuhul vanemad ei ole, ei lepi kohaga ei, üldjuhul ja Suurens vahendab veel kõige, ma kõige, on vanemusrühmas üks oma koht on veel. Ma arvan, et Oluspõrne on pärast nõus viima ikkagi ja Oluspõrnes on ju võimalik ju teha, seal on üks rühmaruum olemas. Oluspõrnes rühmaruum? Või tähendab, ruumid on võimalik rajada? Teisel korrusel on ju... Teisele korrusele ei saa rajada, päästameti juba sinna rajada. Kui toone teisel korrusel laste ja rühmaruumi pidada ei saa. Lootus on siis sulle Jaanis leida lahendust selle maja tööd ja. Aga nüüd number 301 ettepanek vastu võetud, panem hääletusele, kes on selle poolt, palun käega märk panna. Kõik käed on püsti, aitäh, ajalist väljas ei ole kedagi, siis on Tambetlaks lahkus juba ammu, nii et sellest on 20 ja poliviku saalis. Eelnu on vastu vahetud, aitäh, aga kaiet me veel ära ei lase, sest järgmine päevakorrapunkt on ka tema ettekanda Põhja-Sakala vallavolikogu 21. detsember 2017, määruse number 21, lastevanemate poolt kaetav osamäär muutmine, eelnu number 302. Nii, olen siis esitanud muutmisettepaneku määrusele selle pärast, et praegune määrus on kehtestatud ja see määruse pealkiri ei ole võib-olla päris üheselt mõistetav, et seda täiendada ja siis teise ettepanekuna see, et kuna ma praegu rääkisin just, et meil on kuni 44 vaba kohta lasteaias, et siia võivad tuua oma lapsi ka teiste kohalike omavalitsuste elanikud, et siis meil oleks selgeks räägitud see, et kas me nendele teiste kohalike omavalitsuste lastele rakendame samaseid soodustusi, mis me oma valla lastele rakendame või me nemad maksavad lasteaia kohatasu iga lapse pealt kõikuse moodi see, mis meil kehtestatud on. Et see on selle ettepaneku sisu. See eelnõu punkt 2, ma saan aru, oli teema hariduskultuuri komisjonist. Küsimine, miks valemist komisjoni Jüri Jansson ei kaart? Esiteks küsimus küsib, et palju on sellised lapsi praegu hetkel, kes on teisest oma valitsusest ja on siis see teine või kolmas? Palju siit see puhutab, et mis see rahasum number on? Tambet ei ole minu juures käinud, ta ei ole minu kõhendustud, ta ei ole eilustanud. Ma leppisin komisjonis kokku, et Tambet mine kaie juhta, tee asjad selgeks, võibolla meil valikogu päeval ei ole siis probleem. Ma ei taha seda numbrit praegu peast öelda, aga see on väga tagasiöeldik number. Kaks-kolm võibolla. Ma arvasin, et see on nii väga tagasiöeldik number, et see raha, mis lapsevanem nagu meile maksab, on nüüd siis 29 eurot kuus. Et samas teine kohalik omavalitsus maksab ju selle lasteaia koha kinni. See oskab öelda palju näiteks Kirivere lasteaia koht maksab. Kohatasu on? Jah. Mitte lapsevanem jaoks, vaid
Põltsamaa valla jaoks näiteks. Kirivere kooli lasteaed tähe kild 391. Iga kuu või aasta? Iga kuu. Üks Põltsamaa vald maksab selle lapse eest iga kuu 391 last. Meil jääb võib-olla saamata, kui ta on see teine laps või kolmas laps. 29 eurot kuus, et meil komisjonis tekkud kuidagi väike on, et lasta käi, ta maksab, vald maksab meil raha ja noh, ega see ei tähenda, et ära läheb, ta võib-olla käi edasi ka, aga kas meil on siis nüüd sellest, noh, kahju sellele, võib-olla see laps tuleb pärast teie valla kooli ja et me nagu ei pooltanud seda, tegelikult seda eelnud arjutuskultuuri komisjonis. Panna palun Kristi eelnõu mõnnud. Seda pealkirja peaks ikkagi muutma. Meil on ka seda, et ainult pealkirja pärast ei ole vaja, aga kui on oluline, siis või. Selgemaks saab küll, sellel ma olen nõudnud. Pealkirja on ka väga küll. Ma küsimus ka. See, kui teises omavalitsus laps tuleb käia lasteaeda, ta tuleb sel juhul, kui meil on vaba kohti. Jah. Ja kui meie lapsed täidavad kõik kohad ära, siis ta ei saagi oma... Ei saa. Aga kui ta on juba olemas, siis ta ei öelda, et meil nüüd ära meil oma lapsed ei, kui ta vastu võtta, siis ta käib kõik lau, kui lapsel on otsustatud ka kõik. Nii, küsimus on meil sellest teises punktis seal, sellest muutmises, et vallavalitsus on tõnud siis ettepanekuga, et lisada sinna lause soodustus kehtib rahvastikuregistri andmetel Põhja-Sakala vallas elavatele lastele. Hariduskultuurikomisjon, ma saan aru, ütleb, et seda ei peaks nii tegema. Mina panen siis hääletusele Hariduskultuurikomisjoni ettepaneku, et mitte panna teist punkti sellesse määruse muutmise eelnõusse. Võime jäädata, mis küsida. Ikka. Täpselt küsimus. Et siis jääb see ju eelnõu sellise, et me muudame lihtsalt seda pealkirja. Et see, siis ma on see eelnõu väga sisu tühi, et küll saame selle pealkirjaga ka ju siis hakkama, et mis me hakkame nüüd mingite määruste pealkirju muutma lihtsalt või noh eelnõu muutmisena. Haridus- ja kultuurikomisjon oli see tegelikult praegu, et ainult pealkirja pärast ei ole vaja, et teada siis määrust üldse. Tegelikult nii nagu sellel vastu või selles protokollis sul oli, et mitte võtta vastu see. Eks see on nagu minu ettepaneku panna see hääletusele. Palju ma kokku võtta see number on? Noh, ta on 2-3. Ma arvan, ei julge kindlalt numbrit praegu peast põenda. Korra veel, et see summa, mis kohalikud omavalitsused maksavad, arvelemise korras on 10 korda suurem. Isegi rohkem kui 10 korda suurem kui see, mis võib juhtuda, et lapsevänale jätkub saanud. Ta just on see 2-3 laps, neid on nii vähe. Esimese laste nagu nii puudu. Nii, kas pealkirja muutmise vajadus ilmselgelt, mis vallavalitsus nüüd ütleb, kui oluline see on? Hariduskomisjonil oli ju seal ettepanek, et mitte toetada seda eelnõud. See on nagu, mida ma tahtsin öelda, et see on see asi, mida me saame hääletada, mitte seda teist punkti. See on maailma olemas. Oli seal ju, protokollis oli selline ettepanek. Eks siis me saame hääletada hariduskomisjoni ettepanekut. Me saame hääletada hariduskomisjoni ettepanekut, mitte toetada. Eelnõu vastuvõtmist. Siis on vähemasti üks asi selge, eks ju, et me ei toetame neid teiste valla lapsi samamoodi kui oma valla lapsi. Kes on hariduskultuurikomisjoni ettepaneku poolt, palun käega märku anda. Kaksteist poolt häält, kes on vastu? Üks, kes on erapooletud? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nii, otsus on vastu võetud, eelnõud ei ole toetatud. Ja aitäh, Kaie! Päevakorra punkt number 8. Põhja-Sakala vallavolikogu... Oi, vabandan. Põhja-Sakala number 9. Põhja-Sakala valla arengukava ja eelarvestrateegia muutmine. Eelnõu number 303. Ja Jaanus räägib meile sellest. Jaanus
tuleme siis põhimõtteliselt siis arengukava eelarvestrateegia muutmisega. Et see igasugisene protsess on ja seoses ka siis selle COVID-i ja erinevate investeeringutega siis tegelikult tuleb vaja meie arengukava eelarvestrateegiat üle vaadata. Ja neid ülevaatamisi ja muutmisi saab teha ikkagi ainult nii, kui me seda oleme otsustanud, et me seda teeme. Ja oleme siis volikogu ees. Siin on ka toodud siis see ajakava. Ja rohkem räägiks. Nii, kas on küsimusi järgnevalt? Kas siis, kui ma nüüd muudame, kas siis ka praegu on eelarve strateegia aastateks 2020-2023, see ühtub siis... Meagi teile ka teiseks. Tuleb üks aasta juurde panna igal juhul. Arendukavas on meil täna ka kuni 2025. Nii et seda isenesest ei pea muutma, aga kui ettepanekud esitamise jooksul tekib ettepanek muuta, siis saame seda teha. Et me algatame põhimõtteliselt mõlema muutmise. Ja muutmine tuleb siis vastavalt ettepanekutele, et täna ei ole kõrda, millised ettepanekid tuleb. Nii. Palun aru. Ma tahtsin öelda, et see muudatuse aeg tegemist on ikkagi nagu päris olulise dokumendi ja muutusega. Arvestades seda veel, et see COVID on toonud meile tavapäraselt see rütmi mingid olulisi muudatusi ja me peaksime mingid valikud tegema. Siis see 12.10. oktoober, et sellise dokumendi ettepanekute esitamise tähtajad on ikka ülikülikene, et siin ei ole mingisugused arutelusid ja mida me tegelikult teha. Kellegile on juba tagataskus olemas midagi, siis seda saab teha. Mingisuguste kogukondade või mingite rühmade ettepanekud ei ole aega küll selle. Enne kui see nendagi see info jõuab, on juba... No hea küll eelnõu arutelu käis, saab veel ka midagi teha, aga see 12.10. ma saan aru küll, et seal on ees on see, et valitsus on annud meil esimene detsember. On annud ja selles mõttes... Et kui varem oli see esimene oktoober, eks mida me tegime, et... Aga noh, ilmselt siin nagu võimalik seda muuta ei ole, lihtsalt ma olen öelda, et selles mõttes on see niisugune formaalne. Õnneks on selles mõttes kõik, mis avalikustamise ajal tulevad, ka kõik need ettepanekud saavad kõik hääletamisele tulla ja arvestamisele tulla, et ei ole see viimane tärmin, et kui 12. oktoober pole ettepanekud tehtud, siis see kogu ei jõua, nii see ei ole. Ja tegelikult on tulevad mingid kohtumised kogukondadega, et seal saab ju ka selle teema, kes sinna tulevad, kui tulevad rääkida, et esitavad siis nenad oma parandused. Loodame, et inimesed tulevad ja need kohtumised on kõik põhimõtteliselt enne seda kuupäeva ja oli MTÜ-d ümarlaud väga palju rahvast oli kohal, ka siis juba see info sai antud, nii et ma loodan, no ajalehes loomulikult tuleb ka kirjutada suurelt ja punaselt. Et kõik märkaks, et need olulised dokumentid on praegu avatud uutmiseks ja kõik oma ettepanekutega välja tuleks. Kahjuks ja see lõpp finissioon on meil vastas väga mänguloomine, et ajab rahvuda ei ole. Nii, kas võime panna hääletusele? Kes on selle poolt, et vastuvõtta eelnõu number 303? Palun täega märku anda. Nii, aitäh. Kõik käed on püsti ruume. Oi, vabandust. Andrus on erapooletu. Nii, Andrus on erapooletu ja 19 on poolt eelnõu on vastu võetud. Päevakorra punkt number 10. Põhjasakala vallavalitsus ametiasutuse teenistuskohtade koosseisu ja struktuuri kehtestamine. Eelnõu number 304. Kannab, et see Andrus. Jah. Tavaliselt vallavalitsusstruktuur on selline kõige keerulise meelda, mida seda vallavanemal ette kanda. Seda rohkem poleemikast ja tähelepanu. Aga seda seletuskirjal olete lugenud, siis see on välja toodud siis kesmise struktuuris siis lahkuvad ja kes struktuuri tulevad. Ja siis on ka näha siis saldo siis. Struktuuris jääb siis 1,9 kohta vähem. Aga struktuurist siis lahkuvad, jah, avalikusvalitsuse spetsialist, raamatupidaja, ühistranspordi spetsialist, registripidaja, majandusosakonnad. Ja lisanduvad kommunikatsioonispetsialist ja korrakaitseameti. Siin on tegelikult põhjalik loetelu nendest ametikoha eesmärkidest on siin eelnõus seletuskirjas olemas. Ma võib-olla nendele
uuesti nüüd siin volikogu saalis üle lugema ei hakka. Et ma arvan, et me võime minna kohe küsimuse ja vastuste hoogu ja siis saame siis, et mis sellest seletuskirjast peab segaseks saama siis hakata. Millised on kommunikatsioonispetsialisti ülesanded, mida Leili Kuus praegu ei käida või ei suuda täita? Jah, küsimus on see, siis, et mida teeb kommunikatsioonispetsialist või mida me plaanime, et kommunikatsioonispetsialist teeb siis teistmoodi või mis on täiendav või mis on tema teist või mis ülesanded tema siis on, mis erinevad. Kui te siit vaatate ka, siis kommunikatsioonispetsialistid, ma näen ikkagi seda, et alates aasta meediaplaanist meedia kommunikatsioonispetsialist peab ikkagi koordineerima nii vallavalitsust kui ka siin volikogul. Tegelikult kommunikatsioonispetsialist peaks olema ka siin täna volikogu saalis ja ka volikogu kommunikeerimine, volikogu sõnumite kajastamine on ka tegelikult kommunikatsioonispetsialist ülesanne. Sama kui me vaatame tänast olukorda, siis kogu kriisikommunikatsioon peaks olema tema ülesanne. Et, ja see, milline on siis meie ajale, kuidas me kajastame siis valla tegevusi, kuidas on need, et peavad, ütleme, et see ametiasutuse, et see, kuidas ametiasutus toimib, et see peaks olema ikkagi sealt paremi nagu siis meie vallalehes siis nagu lugeda. Et selle võrra on ta erinev, jah. Et seda nii, et tõnud erinevus ei ole. Mina väidan, et on erinevused. No, et eks, see enne, eks see ongi inimese, eks see on selline tunnetuse küsimus. Et mina ütlen, et mina näen ikkagi, et on väga, väga tugev erinevus on selle kommunikatsioonis. Kas Leili Kuusele on tehtud märkusi, hoiatusi, et asju tähele juhitud, et võtta selle tööga hakkama, see nüüd parem, et ta on kutsutud volikogu istungile, et on keeldunud tulemas, et üks lehts on olemas. Täna tema ameti juhend ei näegi selleks. Me teemegi täiesti, küsimus on nüüd see võibolla, et kas Leili Kuus, kui me selle ameti juhendi teeme uue ja nende uute ülesannete, et kas Leili Kuus sobib sellele ameti kohale, aga see on täiesti teine küsimus. Täna me räägime ikkagi täiesti, jah, küsimus võib olla, kas need ülesanded on 100% uued. Jah, ma ütlen, et ei ole 100%, aga ikkagi suures osas on need üle, on see ametijuhend teine, mis nõuab uut ametijuhendit. See, kes sinna ametisse tuleb, see on täiesti teine teema juba. Aga kui ametijuhend muutub ikkagi, ma näen, et olulisel määral, siis tuleb ikkagi luua uus koht uute ülesannetega ja ma küsin korras vahepealt, kas täna on arutatud see, et need ülesanded kõik, mis on pankud avalike suhelt juhile või spetsialistile, on need siis nii-öelda jagatud teiste ametnike vahel ära või kuidas seda nii-öelda on kavatsetud korraldada seda tööd? Täna on temal tegelikult väga palju üles. Siin on kaks varianti, jah. Et kindlasti, mis puudutab seda tehnilist tööd, siis jah, meil on ka teabespetsialist, et need tööd ju osaliselt jagunevad või jagatakse kahe ametniku vahel, jah. Siis tulevikult põhimõtteliselt teabespetsialist jääb tegema neid asju, pluss lisaks siis ütleme kommunikatsiooni juhu. Jah. Teistele ametnikele rohkem ülesanded ei panta juurde. Nüüd on küsimus selles, et mida me siis ametnikelt ootame. Ma ei saa eeldada, et meil ametnikud on, kui me ütleme, kui me tahame mingit valdkonda, kas on see sotsiaalvaldkond, on see majandusvaldkond, kui me tahame mingit valdkonda siis rohkem pildile tuua ja selgitada, siis miks me mingid asjad teeme, siis mul on väga raske öelda ametnikul, et nüüd hakka kirjutama. Selleks on selleks võib olema spetsialist, kes aitab need kirjatükid, kas see on siis vastuste, kas see on siis küsin vastan vormis, on see siis, et ametnik annab siis
selle info ja kommunikatsioonispetsialist aitab selle siis raamidesse panna ja inimesele arusaadavalt. Ametnikud, nagu me teame, oskavad väga keeruliselt lihtsalt asju kirja panna, aga nüüd on vaja inimest, kes selle siis konetab lihtsasse keelde. Ja täna on ka küsimus, et mida me saab vallalehest ja mida me siis kommunikeerime. Kas me peame detailselt igat vallavalitsuse korraldust või on see, et ikkagi kui vallakodanik võtab lehe lahti, et mida ta siis saab näeb, mida ta sealt loeb, kas see sealt aru ka saab, kas see seda huvitab. Et see natukene teistmoodi, kui me räägime ka siit, kui palju peaks täna suhtlema vallavanem siis ajakirjandusega, ka igapäevane tööviide. Et see sõnum, mis ma ajakirjandus annan, siis vahest tundub, et see ei ole päris see, mis võiks olla. Et keegi võiks seal vahepeal ikka olla. Aga kas avalikus olemas spetsialist ei ole siis nii-öelda olnud tähest abiks? Ei ole tema tabi küsitud? Kindlasti ta saab siin, aga ma pigem näen selle üleüldse kuvandi. See peaks natuke olema teistmoodi. Ja ega me ei saa ka avalike suhete spetsialistid kõiki seda võib-olla ka loota, sest ega siis ka erialased teadmised tulevad. Aga ma küsin praegu, ütleme, suureni vallal oli väga head koostööd väga mitme omavalitsusega. Neid asju koordineerid kõik avalike suhete spetsialist. Kes tänasel päeval ütleme tulevik hakkab tegelema välis suhetega? Kommunikatsioon jälle või? Jah. Nii-öelda ei aru seda. Te kardate, et ajalooline mälu või et kui inimene lahkub, et siis... See on väga oluline. Jah. Paikkonna jaoks. Aga okei, ma tahan üks küsimus. Et ma tahan ikkagi nagu küsida selles mõttes, et on kirjutatud, et avalike suhete spetsialisti ametikult koondatakse. Aga kui suures osas, isegi 75% tundub mulle ikkagi see uus kommunikatsioonispetsialist, ja koondatud ametikohta avalike suhete, mis on oma sisult, sõnasisult praktiliselt samad, et kui üks koondatakse, siis sellele kohale nagu ei tohiks võtta, ehk siis see tegelikult on vaidlustuskoht, koondamise vaidlustamine töövaidluskomissionis, ehk siis valla vanem on selle peale mõelnud ja praegu nagu valla vanem selgitused, et ma saan aru, et midagi konkreetselt nagu ette heidetud ei ole ajalehele, ei sellele, et üks leili teinud on, aga et kuidagi niisugune, et see selgitus on umbes siis samasugune praegu nagu vallavanem ajalehel ette heidab, et ta ei saa aru, mis seal kirjutatud on. Et ega ma pean tunnistama, mina volikogu liikmena sellest ka aru ei saanud, sellest selgitusest, mis oli. Ma saan aru, et seda tahetakse ühest inimesest konkreetselt lahti saada ja selleks tehakse koondamine, mis on juba levinud võtte ja kõikides ettevõtetes, aga mina näen seda vaidlustuskohta töövaidluskomissionis, mis on seotud siis selle uue ametikoha loomisega, kus koondatud ametikoht langeb sisuliselt 75% ulatus kokku nende ülesannetega. Aitäh! Ma tahaksin ühte asja nüüd küsida, kui nüüd uued tööle võtate, kas sõike asi ka juhtub, et see vallaleht esimesel nädalal inimesteni jõuab. Nüüd oli niimoodi, et mina siin selle 14 kätte, siis olid juba kõik kuulutused, et see juba aegund. Et kas esimene nädal või see nais? Tuleb pooles kuuks ja siis tuleb mõte. See on täiesti teine teema, jah, et vallalehe ilmimine ei ole ka praegu siin kroonis. Ta tuleb tegelikult nii hilja, et pool infot on juba aegunud. See on kuulutud. Selles ei ole muidugi avalikus suhtes, kui sa esi. Leht on ju veis olemas juba esimese kuupäeval, et see on mingi kõikvajaga rääkida. See on teema, mis ei ole muutunud siin aastaid. Selles samas viimases küla pimadlauas oli täpselt see sama teema üleval. Et on absurdne saada kätte leht, kus lehe külje täis A4 on kuulutusi, mis kõik on tänaseks toimunud. Ja aastatega pole siin nagu mitte mingit muutust kahjuks tehtnud teemad on. Oma aastase kogemuse või kasutan niimoodi, et see lehe venimine siiski on avalikus siis punas vastutus. Tema seda peab koordineerima. Ja siin ei saa nagu vaidlust olla. Mina olen osalenud kahel koosolekul, kus vallalehte on piirkondadest inimesed, kes infot koguvad, koolide esindajad, kes infot annavad.
kritiseerinud, küsinud, kas siin võiks korraldada midagi, ümarlaudu või midagi, nendest oli juttu, neid ei hakatud tegema. See oli võibolla siis minu nõrkus nii öelda, et neid ei hakatud tegema. Aga sellest oli juttu, et seal on puudusi ja inimesed ei ole rahul, kuidas see kõik protsessine käib ja kes see kõik niimoodi peab olema. Aga neid arutelusid edasi ei viidu. Ja kui me teeme veel ka niimoodi, et kevadel peale kriisi, kui sai jälle koosolekuid pidada, alustasime protsessiga, mis läks Leivi Kuuse kätte. Me hakkame uuendama valla sümboolikat, tähendab mitte vabandust sümboolikat, vaid valla meeneid. See, mida meil anda, on kõik see, mis on riiulites seisis. Pidasime kaks koosolekut, jäid ülesanded ja sinna see jäi ja seda initsiatiivi seal ei olnud. Võibolla tõesti ma oleks pidanud tegema siis nii-öelda hoiatusi või loomitusi. Ma seda ei teinud, on juhtimisviga, aga päris nii see ei ole, et probleem ei olnud. Tõsi, välissuhtlus ja palju kontakt on tema käes, aga küllap vald on nii sügav oma erinevate kultuuriinimeste, oma rahvamajainimestega ja oma kõikide nende eestvedajatega, et need kontaktid jätkuvad ja need kontaktid võetakse ülesse ja uus inimene elab sisse ja kannab selle osa ka välja. Aga on palju asju siiski, mis sisemiselt vaadates olid probleemsed, aga ega neid ei taha ju ka, eks ole, niimoodi arutada ja tahad olla inimesega pikameelne ja vaadata, et kas ja mida ja kuidas. Nii et see on minu selline seisukoht ja laiem valla kommunikatsioon on ikkagi see, et täpselt samamoodi selle viimase aasta jooksul mina pidin vastama rohkem, kui ma ehk oleks pidanud vastama ajakirjanduses asjadele, kellele suunata, kes vastab, kes on asjadega kursis, kes on huvitatud ja nii edasi ja nii edasi, et siin on palju nüansse, eks ole. Ja sellest ka see laiem käsitlus, mida Jaanus praegu esitles, kommunikatsioonispetsialist, maja sisse kommunikatsioon, kriisikommunikatsioon ja siis väliskommunikatsioon. Et siin on neid nüansse palju rohkem. Mis see debatt tuli, ma võtsin siis ikkagi need ametijuhendid nagu kõrvuti ja minu mõelest nad ikka vähemalt 3/4 lises osas erinevad. Et kui selles vana ametikohasest koondamisel läheb, on just väga suures osas nagu välissuhtlus, nagu suhtlus omavalitsuste külaliste vastuvõtmine edasi erinevates sõnastuses, erinevate punktidena. Ürituste, kalendrite tegemine ja selle osas sellise info hoidmine ja vahendamine on nagu põhiosa moodustavad nendest tööülesannetest. Siis see uue kommunikatsioonispetsialiste ametijuhend seletuskirja järgi on ennekõike kommunikatsiooni strateegiline planeerimine valitsuse ja avalikkuse vahel, valitsuse ja volikogu vahelise kommunikatsiooni juhtimine, elluviimine, mida pole üldse vanas ametijuhendises. Vallavalitse istungitel osaline, pressiteadete koostamine ja nende edastamine meediakanalitele, strateegilise kriisikommunikatsiooni juhtimine, meediapäringutele vastamine ja ka reageerimine, ütleme, nii-öelda proaktiivselt, kui on vaja. Valda puudutava meediakajastuse jälgimine ja sellest siis informeerimine, vallavalitsuse liikmete ja teenistujate nõustamine meediasuhtluses ja ühekordsed ülesanded vallavanemad. Tegelikult ikkagi päris suures osas on ikka nagu kommunikatsiooni juhi tähenduses, mis tõesti nagu suunab ja kujundab need plaanid ja ausalt, erinevates formaatides me ei mäleta, kas me siin volikogu istungil seda üldse oleme arutanud niimoodi, aga tegelikult ütleme see rahul olematus valla kommunikatsiooniga ja valla ütleme kommunikatiivse kuvandiga on nagu suhteliselt suur ja see oli meil ju tegelikult ka ühinemislepingu
ja siin erinevate koostööleppesse nagu üks niisugune põhisisusid on, millega me tegelikult noh, ei ole siiamaani hakkama saanud ja kuidagi tuleb sellega ju tegeleda. Mina tahtsin tegelikult seda öelda, et ma arvan, et üsna oluline on ka see tähelepanek, et kui nüüd üks inimene ära läheb, et ei kaoks ära kontaktid ja muu oluline info tegelikkuses, et see oli üldiselt hea tähelepanek, et seda kindlasti ei tohiks juhtuda. Ma selle osas ütleks ühe asja ja üldse, noh, ma ei teagi, võib-olla natuke isegi on etteheide ka, aga et kui siin käis läbi, et nad suure ja nii valla sõprussuhted välisriikide omavalitsustega, siis kahtlemata, aga ma küsin, kes võttis üle Võhma, Kõpu või Kõo sõprussuhted teiste omavalitsustega teistest riikidest, et meil ju kõigil oli. Võib ikka edasi, sest Kõu neid tegevusi kandis risti edasi ja nendega tegelti käisi toimusid kohtumised. Võhma poole pealt ei olnud sedagi nii-öelda üle võtta midagi. Sest meil ei olnud. No jah, aga kui suurem pahand olemas need pikad traditsioonid, me küll tahaksime, meil on inimesed tahavad, et need edasi lähevad. No aga miks te ütlete, Võhmas ei olnud need traditsioonid? Sest lepingud olid lõppenud, ma sain niimoodi aru. No aga sa oled selle... Lätiga olen ma nende asjaga kursis küll. Lätiga oli lepingud olemas, aga need lepingud tegelikult lõpetati. Et ühesõnaga, mõju jutu mõte ei olnud mitte see, et need peaksid maha kukkuma need suhted. Aga me peame seda nagu jällegi vallas nagu tervikuna vaatama. Mitte ainult see, et kellel on mingi harjumus või varasid nagu kokku puhte punktid, et võib olema tervikuna nagu planeerida. Kogu selle ametikoha mõte minu jaoks isiklikult on ka selles mõttes, kui sa ütled siin, et suhted ei kukuks maha, siis tegelikult kõik suhted ei vaja mitte lihtsalt nii-öelda hoidmist, vaid ka arendamist. Ja valla nägu, visuaal, mida teised ühinenud vallad on tegelikult 3 aastaga suutnud väga ilusasti toimetada, kui sa ümberringi ka vaatad, siis minul on kurb meie valla pärast, sest seda tõest ei ole. Ükskõik kuhu minna, siis kingitust valla näoga kingitust kaasa võtta lihtsalt ei ole ja 3 aastaga me oleks pidanud suutma siin kaugemale hüpata. Et arendamises ongi see teema. Jah, et oleme rahul nagu oleme, mina ütlen ka täpselt sama. Tegelikult on see rahulolematus suur. Ja tegelikult me peame suutma nii lihtsa asja nagu see, et lehekülle täis ilmub vanu kuulutusi, see tuleb ja on võimalik kiiresti lahendada, mitte aastast aastasse tunnistada, et ahvesta siis jääb, et me ei seda mõtti teha. Ma kuulasin seda tööülesvand, et selle suunab, juhendab ja nii edasi. Vaigandab, seda tööd teeb. Kes ajalehe välja kirjutab ja ma ei saa üldse sellest ajama arvata. See praeguses ametjuhendis on üks asi, et koostab kultuurikalendri ja muud asjad on kõik osalejad, lööb kaasa. Aga praegult oli ju see, et teab spetsialist vastutab ajalehest, aga meie paneme süü kõik leili peale. Mis see niimoodi on? Mina ei süüdista praegu isikult. See on uue ametikoha, mis on uute ülesannetega... Aga Leili ei vastutanud lehed üldse. Tema ametijuhendis ei olnud lehe toimetanud. Küsimus ei ole ainult lehed. Mul oli käsi püsti, ma tahaks kommenteerida mõnda asja. Ametijuhendis oli ikkagi väga selgelt pressiteated. Ja väga selgelt ametnike nõustamine nende töö kommunikeerimisel vajalikult intervjuvormis või mis siis igas. Aga ma tahaks tõdeda hoopis teist pidi Tõnu, et see on väga suur probleem ühele vallale, kui kogu ajalooline mälu on ainult ühe inimese käes niimoodi, et kui selle inimesega midagi juhtub näiteks tervise pärast, et siis toimub kokku kukkumine. Ja see on tõsine probleem ja see, et Kõo piirkonnas ma tean, et neie oma inimesed nii-öelda kantsid edasi neid suhteid ja korraldasid seal direktor ja Aino Rebane ja Kristi teadis ja nii edasi, aga et suure Jaanist 2 aasta jooksul ei tulnud nii-öelda seda
seda koostööd ja tuge ja et kuidas see on koordineeritud ja mis ja kuidas. Et see on ju, see on probleem, mitte pluss, et on ühel inimesel ajaloomine mälu ühest kohast ja kui teda ei ole, siis ongi krah. Et siis peab hakkama pool aastat tööd tegema selleks, et üldse seda kõike kuskilt jälle üles korjata. Et ja sellepärast on mõte laiemast ametikohast ja sellepärast on seal ka koordineerida ülesandeid ja laiemat pildi loomist, et see on probleem, mitte pluss. Kiire repliik. Ei, repliik on väga lihtne, et ajal oli mälu kokkuvarisemist, me oleme näinud nii Võhkma raamatupidamise osas kui ka nüüd raamatupidamise. Et see on ka finantsiline mälu, et oli mitu eelarvet ja nägite ise, mis juhtus, kui see inimene teatud põhjustel ametil ära kadus. Selle kohta on suur ettevõttes. Küsimus ei ole nüüd suur ettevõttes, me on siin lõputult vaielda. Meil on kõigil õigus jääda volikogu liikmetel oma seisukohtade juurde ja meil on ka õigus esitada neid oma seisukohti. Ja see kogu see lugu praegu ei paista sugugi välja sellisena, et tahetakse nagu laiemat töökohta või oleks tahetud leilid suunata või anda talle täiendud ülesand, tegelikult tahetakse ühest isikust lahti saada, mis ei kajasta võib-olla piisavalt selgelt ja anna edasi siis nii-öelda uute nii-öelda koalitsiooni liikmete arvamusi ja seisukohti. Ehk siis see on nagu, meil on igal volikogu õigus, liikmel on õigus avaldada oma arvamust ja seda ei pea arvamata kellegi suu vett täis. Ja noh, selliste fraasidega, et näed see näide ja too näide, noh, me võime igast asju teha. Ja mina ikka jään lõhkuvalt sellega juurde, et kui me räägime avalikest suhetest ja kommunikatsioon, siis kommunikatsioon ja suhted on ju täpselt sama asja. Okei, siin tuleb täiendavad ülesandid juurde, täitsa olen nõus, me oleks võinud ka seda ametijuhendid ju jooksvalt täiendada ja võtta siis ja tegeleda sellega. Ja ütleme päris ausalt, et kui meie siin midagi kokku keerame, siis valitsuses või volikogus, et seda peaks siis see kommunikatsioonispetsialist suutma kõike klattida. Meil on ikka lõpud ja lõpuks see nii väike omavalitsus, et me võiksime ikkagi ametnikena ka olla kõik pädevad ja võimelised andma selgitusi ja ka avaldusi tegema, kui on vaja teha. Ja kui meil ei ole midagi varjata, siis me ei pea võtma sinna vahele kommunikatsioonispetsialisti, kes ilustab ära meil asjad. Aitäh! Kommunikatsioonispetsialisti ülesanne kindlasti ei ole ilustada või üritada midagi varjata. Selle mõttega, kui ka mina isiklikult nõud ei ole, aga igalühele jääb isiklik arvamus. Ja Jürile annab viimaseks repliigiks sõna ja siis me selle teema siin võtame kokku. Ütlen kava isiklik arvamus. Mul see, kui Leili Kuusel oli probleem siis ja ta vahetakse. Ja tõsi öelda, et probleem on nii tõsiselt, et siis annan seal töötus lahti lasta. Aga mitte seda, et me nüüd koondame ja siis loome tegelikult sisuliselt sama ameti, kui me võime nüüd sõru ju seada juures tahes, aga sõike sisu on ju tegelikult üks sama. Ja kui seal kogu selle eeldu kohta öelda, siis korrakaitseameti kohta oleme omad võttes enda välja öelda. Minu arust need kaks asja nüüd küll meie vallavalitsus struktuuri paremaks ei tee. Aga õigus otsustada, kas teeb või tee on iga ühel siin saalis. Panen hääletusele eelnõu number 304. Meil on teises noodki rääkida. Me rääksime ainult praegu avalike soojate ilmist, et küsimus on, üks küsimus. Et selle korrakaitse asja kohta, et selle kohta me ju rääkisime seal ja selles vanaõuel. Ja arutasime, et nüüd on ikkagi nagu sellega veel välja tuldud, et ma ei tea ühtegi Viljandi teist omavalitsust, kus oleks korrakaitse spetsialist. Ei suures Viljandi linnas, ei Viljandi vallas. Et kas meil on ikka põhjendatud korrakaitse spetsialisti ametikoha loomine, kus me tegelikult võiksime rääkida ja räägitakse riigi valitsemiskulude kokkutõmbamisest, ehk siis personali kokkutõmbamisest ja meie suurendavana töökohti. Aitäh! Mina küsin selle kohta. Äkki lubate vahepeal vastata. Vastame. Vasta küsi korra. Kas on see sama küsimus? Sama teema kohta. Ma küsin praegu ära, et täna tullakse siia, tahetakse saada, et volikogu annab nõusoleku korrakaitse spetsialisti tööle võtmiseks. Järgmisel korral või ülejärgmisel tullakse, et andke meile raha, meil on talle vaja autot, meil on vaja tööruum teha korda, meil on talle kõik need töövahendid muretseda. Kas nende asjadega on juba arvestatud eelarves? Selle aastal eelarves niimoodi ei tule. Ma räägin nüüd, eks see ongi selline mõte, või kuidas ma ütlen siis. Tegelikult riik on
kui te vaatate, 2014 on väga suure muudatuse teinud, on võetud korrakaitse seadus vastu. Ja kui te vaatate, mis ülesanded on tegelikult pandud nii avaliku korra tagamisel, kui ka kui te vaatate, kui palju seadusi, mis tegelikult, millist järelevalve kohustust on omavalitsusele pandud. Ja tegelikult on niimoodi, et vallad täna tegelikult vaikselt viilivad ja tegelikult ega nad seadust ei täidagi. Püütakse öelda, et kas politsei tegeleb. Meil täna tulevad avalused sisse, kus politsei on võtnud väga konkreetse seisukoha, et kui avaldus tuleb valda sisse ja seadus näeb ette, et kohalik omavalitsus on järelevalve organ, siis politsei ütleb, et teil on täpselt sama pädevus. Järge tulge ja saate seda avaldust edasi politseile. Miks te ei menetle seda? Alates siis, ja nii see ongi. Ja minu küsimus on, et kes nende vaidluste ja asjadega tegeleb. See samas on meil ka ehitusvaldkond, keskkonnavaldkond, heakord. Kui te nüüd sellest aastast vaatate, meil on isegi kohustus, eks ole, alkoholi käitlemisel teha järelevalvet. Meil on neid õigusakte, kus me peame tegelikult olema valmis. Me tegelikult sisuliselt me ütleme, et me ei tegele. Ja kui politseiga räägime, siis ütleme, et aga me ei tegelegi sellega. Me rükkame selle laualt kõrvale ja ega politsei ei öelnud, et see tegelikult on probleem. Et kuidas viia see info kohalikele omavalitsustele, et tuleb tegeleda. Ja pigem on minu eesmärk, et ta ei ole paristatav, vaid ikkagi, et ikkagi kodanikele meelde tuleb ka nende kohustused suhelda inimestega, et kui valda tuleb avaldus, siis ma ei saa vallavanemana võtta seisukoha, et ma ei tegele küsimustega. See võib tunduda isegi väike küsimus, kui naabrid on omavahel tülli läinud ja vaadatakse valla otsa, et ei tekiks lõpuks see vastus, et ainult seda valda ei ole mõtet minna, et keegi ei tegele sellega. Minu mure on niivõrd tühine. Ei ole ükski mure tühine. Kui tuleks see vallavanema kabinetti, kas siis vallavanem ütleb, et kui kodanik tuleb vallavanema kabinetti ja ütleb, et siis ma ütlen, et kelle juurde ma siis saadan? Vallavanem ise tõesti ei jõua kõikidel nendel, aga ma näen täna neid erinevaid probleeme ja tegelikult tema üks on ka see, et jah, meil on järelevalve õigus, on ju ehitusspetsialistid, keskkonnaspetsialistid, aga see menetleja on ka see, kes aitab meid juriidilise toega, aitab neid asju siis seda menetluslikku poolt, kui on vaja. Ja ta on ka tegelikult, mina ütlen, et tema on esimene mees, võibolla, kes paneb kummikud jalga ja läheb majast täidus. Kas on juba ära otsutatud, et ta on meesterahvas? No jah, vabandust, kui ma nüüd eksisin, ei ole otsustatud, võib ka naisterahvas olla, et kindlasti... Ma eksisin. Aga miks abi valla on, et tõesti? Sugu ei tohi öelda, jah. Mikä abi valla vanhemmat struktuuris? Et miksi abi valla vanhemmat tekee korrakaitse kysymystega? Jah. Ma arvan, on piisavalt muid ülesandeid, kui tegeleda nende kysymystega. Ja tegelikult olgem ausad, see ametikoht eeldab ka erialasi teadusi. See ei ole päris selline. Ja mis ta on korrakaitse ametnik, sest tema on sellel ametnikul on tegelikult väga konkreetselt kehtestatud siis kutsestandard. Kutsestandard räägib korrakaitse ametnikust, nii nagu politseiametnik on korrakaitse ametnik. Seda ka teised omavalitsused, kes sellised ametnikud tööle võtavad, kui nad võtavad politseiametniku, siis politseiametnik on see kvalifikatsioon olemas. Kui nad võtavad kellegi teise, siis nad peavad läbima siis selle korrakaitse ametniku selle väljaõppe ja eksam. Ma julgen öelda niimoodi peast ja tunde järgi, no aasta jooksul umbes 50 kõnet. Lahtised koerad, kassid, lagunevad hooned või midagi muud, naabri lehmad ja siis on vaene kärk, kes peab tegelema jooksma. Jaanus käis väga palju, mina käisin mõnel kohal korral. Mitmeti räägid inimestega, laiutas käsi, asjad jäävad lõpuni käimata, lõpuni menetlemata, ei jälgita. Inimesele tekib see tunne, et vahetju ei ole, midagi ei muutu, kõik on korras valde jõua tegeleda ja nii need asjad nagu jäävad.
see, et teistes Viljandi omavalitsustes seda ei ole või seda niimoodi laialdaselt ei leia, see on praegune olukord. Ma arvan, et Põhja-Sakala vald oleks siin ilmselt teerajaja, millest teised vallad tegelikult perspektiivis ei pääse. Et meie riik järjest suundub selle olukorra poole, kus ikkagi seadused kehtivad, seadusi jälgitakse, korrektsus, mida me oleme vastu võtnud, võib-olla mingid seadusi siit tühistataks, kui nähaks, et sellel ei ole lihtsalt mõte. Nii et me võib-olla oleme siin isegi nii-öelda teerajad ja sellised suunanäitajad, kui me selle valiku teeme. Ja üks asi veel vabandust. Seda on korduvalt minu lühikse aja jooksul Viljandi omavalitsuste liidus arutatud. Kuidas seda lahendada? Äkki teeks koos? Mis oleks õige? Võib-olla, aga võib-olla meie ametnikust kasvabki volli ametnik. Et me teeme selle julge otsuse ära ja siis nähakse, et see töötabki ja piirkonda laiendatakse ja leiakse ühisrahad ja nii edasi ja nii edasi. Ja võib-olla see lähebki nii. Aga seda on tõsiselt arutatud, et teised vallad on hädas nende küsimustele. Lihtsalt ei ole veel seda sammu astutud. Tänasest Sakalast saabki seda lugeda. Meil Lill, Viljandi politseijuht, ütleb, et see on isegi Viljandima arengustrateegiasse sisse kirjutatud. See peab nii minema niiseks näha. See on kohalike omavalitsuste ülesanne ja nad peavad sellega tegelema. Ühisametit pole keegi tegema hakanud. See info ei ole õige, et üheski omavalitsus ei ole Viljandi linnas. On menetlusspetsialist täiesti olemas ja täiesti töötab. Reaalselt on seda inimest ja tema head tööd vaja. Et külatümarlaualt see sama teema, me kui palju aastaid oleme rääkinud, need samad ohtlikud lagunevad ehitised ja 2 aastat hiljem, 4 aastat hiljem, 6 ja 10 aastat hiljem me tõdeme, et kõik on täpselt endist moodi. See sama ametnik peabki selleks tööd tehtama, et ei oleks 2 aastat endist moodi. See ta suudab viia läbi menetluse, et midagi saaks muutuda. Korrektse menetlus on aluseks sellele, et valla valitsus või valla volikogu või vastav valdkonna ametiti spetsialist saaks langetada otsuse, et tal on see materjal korrektselt, mille alusel ta saab selle otsuse langetada ja pärast ka põhjendada, kui keegi pöördub kohtusse või vaidlustab või nii edasi. Siis vald on käitud korrektselt, käitud protsessi läbi ja siis on otsused pädevad ja motiveeritud. Jaa, Jüri, ma teen nüüd nii, et viimane sõnavõtt sellel teemal ja siis me kõrme küll kokku olema. Ma katta, see pole jõtage oma sõnavõtt, kui enne naabri lehkudel ei suutnud võit olla. Kui see on nii, et keegi helistab vallapalja, et naabri lehmad minu aial ja siis keegi tabab kubikud jälge ja tõttab kohale. Täpselt, lähebki fikseerib olukorra. Jaa, tore. Tore, nii edu läheb. Aga mina tahaksin palka kuskele kohta küsida. Palun. Palgagruppide osad tehke palun siin korras lahti, et kui ma vaatasin sealt seda esimest osa, et lisa üks. Lisa üks. See, kuidas amet teenistus on jaotatud. Jah, meil. Üleval lisa üks struktuur. Struktuur, jah, lisa üks. Ja selle lehekohta mul, selle esimese osakohta on valavalitsus, et mul ei ole midagi Kaia suhtes, aga ütleme, et miks haridusjuht on 4. palgagrupiga ja näiteks siis spordi- ja noorsuspetsialist 3. palgagrupiga ja sama, ütleme, need samad kõik arendusspetsialist ja kommunikatsioon, et nemad on pantud 3. aga ütleme, siis haridusjuht on pantud 4. palgagrupiga. Et see on esimene küsimus. Ja teine on siis see, et kui nüüd vaadata neid ametikohti, ametnike ja töötajad, siis minu jaoks oli küsimus natuke see, et kui ma vaatasin, et majandusosakonnas on kõik ametnikud, aga kui me vaatame näiteks siis raamatupidamist, siis seal on töötajad, et kas siis ütleme, minu seda registripidajad vanasti võist olla ka nii-öelda siis, ma tean küll, et olenevalt sellest, mis ülesand, et nad ette valmistavad, kas nad valmistavad volikogu jaoks eelnõust ette, vastab sellel on täis ametnik või mitte ametnik. Aga kui ma vaatasin praegu siis seda, et siis kas seal peavad olema kõik ametnikud. Nii registriinfosüsteemide spetsialiste,
kas seal ja samuti on see, et kui meil on praegult piirkonna vanem kõpus, siis tema praegult oli ka see kolmas palga astmastik, minu arust on natuke nii-öelda see ka nii-öelda, no ei ole kõige liikud temast antud. Rohkem mulle, aitäh. Majandusosakonnas testing. On nad ametlikud ja ühtepõhjus on see, et nii valavalitsusele kui volikogule nad teevad õige fakte, korraldusi. Nad toetavad ju ja... Kas registripidaja ka? Meil ei ole enam registripidaja. Registrite spetsialist. Kui te võtate registrite spetsialist? Registrite infosüsteemide spetsialist. Kui te nüüd vaatasite, kas see e-register ja see eelnõu on tema tehtud. Ja kõikide vallaregistritega ta täna tegeleb. Et ta peab olema ametlik, et kogu kõik need registridel on tema käes. Tema käes on koondatud need. Ja ta töötab kas või selge T-registriga. Miks nüüd registrite spetsialist sellega tegeleb? See on niimoodi meil lihtsalt töö jaotatud ja mina näen, et ta teeb jätkuvalt volikogule ja valikogule. Aga raamatupidajad töötavad kassasüsteemi, programmid ja kassid ja kõik kamotilisüsteemid seesid, kui sama võtlust uue. Sealt ei tule ei volikogule ega vallavalitsusele nemad eelnõusi ja need osuseid ei tee. Sellepärast ongi näiteks finantsjuht on ametnik, et tema teeb eelarve, mida volikogu vastu võtab. Ja see on ka üks põhjus, miks ta on ametnik. Et saab volikogule teha eelarve ja lisaeelarve. Ja palgagrupid? Mis on palgagrupid, need sellised on? Minu käest on muidugi seda väga kõige küsida, sest mina ei saa küll määrand ei ole. Mina määran nüüd nendel kahele uuele ametnikule. Aga need on eelnevad kokkulepped ja haridusjuhil on võibolla sellepärast see palgakult selline, sest see valdkond, millega ta tegeleb, kogu see koolivõrgu korrastamine, haridus on meie eelarvest, meie avatavate asutest üks kõige suurem valdkond. Ja seda see on otsustatud, et ta on sellises kõikis. Mina kommenteerin seda omaaegset kokkulepet, mille taga siis mina olen ka või olin, eks ole, et olid lisaülesanded või noh, on lisaülesanded, analüüsid selle asutuse sisetööst, kuna tal on ka vallavanema kogemus ja ahvara kasutamisest ja veel muid ülesandeid ja nendega, kui ma nägin, et see on niimoodi. Nii, ma loodan, et nüüd on kõik küsimused vastused saanud. Panen hääletusele eelnõu number 304, vallavalitsuse teenistuskohtade koosseisu ja struktuuri kehtestamine. Kes on selle vastuvõtmise poolt? Palun käepanek on. Kes on vastu? Nii. Erapooletuid ei ole. Üks erapooletu, vabandust, kogu 20. Nüüd aru klapib. 14 poolt, 5 vastu, üks erapooletu, sellega on eelnõu vastu võetud. Aeg on pausiks. 2 tundi on töötatud. Paus 10 minutit. Koguneme saali 17.22. Nii, nüüd silmajärgi tundub, et enamus on juba olemas, seega teine vaatus, läheme edasi. Oleme päevakorra punkti juures number 11, Põhja Tasmaga valla 2020. aasta esimene lisaeelarve eelnõu number 305 ja annan sõna Kaja. See ole nii kogu liikmed. Teie ees on Põhja Tasmaga valla 2020. aasta esimene lisaeelarve. Mahus 286 228 eurot. Seletuskirjas olen nii palju lahti rääkinud, oli infot. Kuna ma istusin enne ose taga, siis ma ka kuulsin mõnda asja, siis ütleksin niimoodi, et Elle oleks olnud kindlasti rohkem siia eelarvesse lisada infot, ütleme projektide ja kõigil muusutus, aga mitte ühelgi teisel raamatupidajal. Nii et me täna võtsime kokku kõik need infot, mis siia võiks on lisada. Et milliste projektidega on üldsõnaline kikk, on ju, et me täpselt ei oska täna veel öelda. Mis kiki projektid on ju, kas on ju õpilased metsa või mis iganes nimetusega, et see on nagu üldpealkirjaga.
olukord praegu on. Ootan teie käest küsimusi. Nii, Andrus, palun. Mis kuupäeva seis see on? See on 31. augusti kuupäeva seis. Olnud kombeks, et tulud vähendavad kulusid. No, ütleme näiteks, ma toon suvalise näite, ärge võtke seda kui konkreetsed asutuse näite. Ütleme, et Kirivere kooli on näiteks spordiüritus, tema spordiürituste jaoks või no, muusikaline üritus. Muusikalise ürituse jaoks saab ta näiteks 1000 eurot sponsorlust. Siis saab 1000 eurot näiteks osavõtumakse. Nüüd tuli COVID peale, tal jäi see ära. Tal jäi 2000 eurot kulude vähenduseks. Aga tegelikult, mis ta siis on? Tegelikult ei ole kulude vähendus. Kui osalejad seda raha tagasi ei küsi, siis on see tulu. Puhas tulu. Teatud olen eelarvest teinud teatud muudatusi. Tõstnud kulude vähendused tuludesse. Et see toob veel korra eelarve missuguseks. Et minu põhimõte on see, et kui saadakse sponsorlust või saadakse osavõtumakse või mida iganes, et need peaksid olema tuludes. See ei tähenda seda, et me järgmine aasta selle asutuse tulusid tõstame selle summa võrra. See ei tähenda seda, vaid see on ikkagi sisupõhin. Kui seda üritust järgmine aasta ei ole, siis me selle võrra ka tema tulusid ei tõstaks. Aga lihtsalt sellised olukorrad praegust raamatupidamisest tulevad välja. Kui nad peavad tasulud tasu tagasi maksma? Kui peavad tagasi maksma, siis tulu kohe väheneb. Aga sel juhul, kui ma näiteks tuleksin teie eelarvega, ütlen, et tema kulu on nii palju väiksem ja maksan need arved tagasi osalustasud, siis on teie kulud järsku suured. Ühte või teistpidi ta ikkagi teeb, aga õigem on ta ikkagi tuluna. Isegi siis ta on tulu, kui see üritus toimub, on ta ju teie jaoks tulu, mitte kulu. Kulu läheb seal talt näiteks. Ütleme näiteks, et selle muusiku üritusega oli ruumi rent ja toitlustamine ainult. Toitlustamiskulu võib tagasi maksta, aga ruumi rent ei pea ju tagasi maksma. Sellest ruum oli ju selleks saaks rentitud. Võib-olla ma pidin kellegi selle rendi ära maksma. Et seal nagu tegivad mitmesugused vastuolud, aga et me saaksime nagu ühe seal talus. Et ma ei liiguta ühel ajal kulusid ja teisel ajal kulusid kogu aeg. Ma küsiks selle, toetusfond suureneb 559,641, millest see koosneb? See ongi COVID-i rahad, mis riik meile eraldas. COVID-i rahad on siin peaaegu miljonet, kus siis kuidas... See miljon on tähendab, kirjutsin ka sinna juurde, et see investeeringute raha tuleb meile alles siis, kui on investeeringuobjekt meile kinnitatud. Konkreetselt on eraldatud neile tasandusfondi, toetusfondi ja teedraha. Ja suurem osa sellest on kantud reservfondi praegu? Jah, selles mõttes, et ega me ju ei ole seda kõike ju pole läinud tasandamiseks vaja. Kas see on see 216,469 ja siis 315,997 on see? Jah. Ja on seal midagi juba ära kahtunud või sellepärast, et see summa ei ole. Reservfondi on suurendatud siin 341 000 euro võrra. Jah. Et siis ma saan aru sellest eraldatud COVID-i rahast praegu on suurem osa siin. Jah. Ja need arutelud nende investeeringute ümber, mida me siin arutasime, et neid rahasid, mis peaks, on ka nagu meile tulemas, et neid ei ole siia praegu arvestatud, sest need ei ole otsustatud. Kas te mõtlete konkreetselt COVID-i raha, mis see 510 000? Ei, seda ei ole siia arvestatud, seepärast see ei ole meile laekunud. Kui nad laekuvad, peab uue lisaeelarve tegema, siis see puudutab kogu seda aastat. Ma toetus vaid suure. Kui nad
või kaks summa. See tuleb investeeringuga koos, me peame otsustama ka selle, et selles summas annab investeeringu ja kui see investeeringu summa on näiteks suurem kui 510 000, siis me peame leidma ka selle üle jäänud osa rahast. Aga täna on eks esimene lugemine osa? Jah, just nimelt esimese lugemine. Et võib-olla teiseks lugemiseks on asjad teistsugused selgunud. Gümnaasiumi osal oli suurenenud mingi... Jaa, 54 000. Mis põhjusel on suurenenud? Kas te mõtlete seda projekti või mõtlete oma tulusid? Ja mis seal oli? See projekt oli see? Jaa, projekt, jah. See on projekti raha, mis on tulnud koolile, et mõtis oma klassi. Oot, aga ma ei saanud ikkagi vastust, millest muutus on see. Mina sõin teise summas. Numbrid on 216 469 ja 315 997. Kui need kokku liitas, siis see on 532 461. Aga seal on 559 641. Kas see on kuskilt veel midagi? Mis see on? Kas on mingi toimetulekut või midagi? Toetusfondi. Kaks COVID-i summat ei anna seda 27 000 mõletanud. Et kas kuskilt on veel midagi või? No, sa räägid sellest tarandusvand paragraaf 4.1 ja toetusvand kokku või? Toetusfondi reast, seda eelarved on 559 640. Okei, summa see veel on ikkagi, kus see tuleb? Aga seletuskirjas on 551. 500 võib-olla seal toetusfondis on veel mingi, eks on toetusfond koosneb ju, seal on need igasugused sotsiaaltoetused, toimetulek, asendusjärel, hooldus, haridustoetus põhimõtteliselt on seal, ma ei tea, kas on midagi mingi tehtud. Kas arvat, et see on jõutud? Tähendab, et ma vastan teile sellele kirjalikult. Okay. Et kas see on viga või on seal midagi juurde pandud? Nii, kas on veel küsimus? Oli küll. Majanduskomisjon ka kommenteerib äkki midagi. Ma üks küsimus oli veel. Palun natuke tuleb. Jah, ei. Need numbrid, mis teada on, need artiklid. Siin on niimoodi lisaeelarved olid täpselt ümmarused numbrid. Need, mis teada on juba kulud, et need siis täpselt nii kõigetele ridadele panda, kuluridadele. Mis ei ole teada, et need jätta siis üles, et siis järjest täpsustub eelarve iga korraga. Ja teine ettevalek on, et lisada lisaeelarvesse 10 euri apostlite õiguse kirikule, et varavalt siis istungile 76-20 protokolliga otsutseti, et reservis seda ei eraldata, et see lahendatakse lisaeelarvega. Seal olid avaldused ja kirjad juures. Aga lisaeelarvesse tahtu ei olnud seda tegevust. See oli selle katuse valmimise raha. Ja meie ettepanek oli teid lugemine. Aga meil on teise lugemise. Ma tahtsin seda küsida, et siin selle seletuskirja lõpus on, et reservfond suureneb 341 327 €, aga kui ma seda reservfondi vaatan, siis seis on 345 750, mis selle kapib. Ma ei saa sellest mõttest aru jäi. Te mõtlete seda reservfondi paperit, mis te kus teile saadete eraldi on? Mul on seletuskiri ees, et lõpuks on reservfond suurene, 341 327 €, aga kui ma seda reservfondi vaadan, siis on 345 750, ma ei saa sellest mõttest aru, võidu see 345 750 klapib siis. Et kaks erinevat numbrit. Tabel saad. Reservfond lisa kolm. Lisa. Suureneb 341-327 on siin. Suureneb, jah. Jah, kokku on see siis 472 aasta peale.
Aga kus sa seda teist numbrit lugesid? No, lisa kolm. Kas on lisa kolm? See on see varasemalt saadetud. See oli varasemalt saadetud, seal oli eksitus sees. Seal oli eksitus sees. Selge. Et varasemad lisad võib-olla eksitavad nii mõnda, kui ma ütlen, et ka mind isiklikult väga eksitasid ja selles mõttes, kui te vaatate, siis eelnõuna põhimõtteliselt me võtame ikkagi selle lisaeelarve vastu nii-öelda kahe dokumentina. Üks on siis tabel, kus on kõik tulud kulud ja jääb siis lõpsuma rida ja seletuskiri seal juures. Need ülejäänud lisad on nii-öelda infolisad seal seletuskirja juures. Jah, see oli lihtsalt mulle endal nagu see materjali, mille ajal ma hakkasin eelarvet vaatama. Aga mis üks see lõplik tabel on, siis mul ei olnud. Välja läinud eelnõu juures, kes võtab selle edusõsti kodulelt lahti, siis on lisa 1 ja lisa 2, nii nagu on. Seda eraldi ei saadetud, see on siin lingist edusõsti leita kodulelt. Kristi Veedene volikogu kutse selle juures on link. Kõvalla kodulehele, kus on juba õige. Seal on kõik õiged keistivad ja viimased. Ma vaatsin neid, mida me arutasin. Ja et selles mõttes ma edaspidi seks ka ütlen, et katsume nii hoida, kuna paratamatult mõned asjad muutuvad siin töökäigus, neid ei jõua kogu aeg saata ja keegi ei tea, milline kiri siis see õige, et siis jääb ikka nii, et kui tuleb kutse, siis on seal juures link meie kodulehele, kus on istungi materjalid ja seal on kõik need õiged ja viimased, millega istungile tullakse. Menetleme neid ja teeme parandusi nendesse. Ja menetleme neid ja teeme parandusi nendesse, mitte vahepealsetesse ja vesundusse. Ettepanek, et kas neid tabeleid ei saaks Exceli kudul saata, siis oleks ka rohkem kontrollivõimalus uurikogu liikmetel, et seda PDF-i on nagu väga raske moralikult võrrelda neid arve liita. Tehke mulle väga hea. Vabandust, et nüüd minule meidib PDF küll väga hea. Vaadab, ta on hea, kui sa tahad neid arve kokku liita, siis liidame keeruline ja sa pead hakkama leisendama ja pärast on mingid jamad sellega. Meil on ju raamatud midagi. Mul on nii palju infot jagada, et PDF-fail on võimalik nii Wordi kui Excelis täiesti tasuta programmiga teisaldada, ümber töödelda, et see on täiesti võimalik. On isegi võimalik. See on täiesti olema vaba ära. Saamid ideaalse tulemuse kohata. Alati ei saa, aga... Eks olevab ka PDF ja tegelikult ei tule sinna üks teid paika. Sa pead ikka ülevaata, et kõik on sõik on õige. Ei, kui sa otse paned, siis tule ära. Kui sa läbi teed. Mis on lahendus, on jälle kindlasti, eks Kaja teab, võib saata, ma usun ka Excelis, ega sellest ju dokument, kui selline ei muutu. Ma sain aru, et majanduskomisjoni on ettepanek panna kulurida apostlikule õiguse kirikule. Aga täna saatis, veel eile saatis Kristi meile suure ja nii Luteri kiriku. See tuli tõesti täna ja me panime ka... Tuli Luteri kiriku ettepanek, et siis tegelikult, kui me nagu ühte kirikut toetame, siis peaks nagu vaatama, et mis see summa ja kuidas see on, et see võiks siis saada ka kuidagi lisaeelarves juba kajastada. Jah, me oleme infopunkti selle kavandanud, et me räägime, kuidas me plaanime seda lahendada. Absoluutselt. Aga ettepanek on lõpetada esimene lugemine, saata eelnõu teisele lugemisele. Ja üks küsimus on veel. Investeeringu toetus raha, mis laekub alles peale seda, et kus see siin? See ei kajasta. Et äkki selleks ajaks on otsused olemas, kui me teist korda loeme. Võib loota, et kõik on muutumises. Volinikele nii nagu ikka kaks nädalat muudatusettepanekud tegemise aeg, et jõuaks siis komisjon ka need vaadata, aga ka vallavalitsus ise teeb siis muudatusi vastavalt sellele, kuidas uus info numbrid muutuvad. Tegelikult mul oli veel, no üks inimene jõuab, noh, püüda. See tulumaksu vähenemine, see on prognoos. See on prognoos. Aga mis tegelik on? Tegelikult on tänase seisuga, no ütleme, septembri lõpuga peaks olema 75%, aga teine laekumine on tulnud ja teise laekumise järgi oleme me praegust maast 3,15%, aga kolmas laekumine üldjuhul on 100 000 millegiga, 100 000 10 või 100 000 5, et me jääme maha umbes 1,7%. Meil on üldiselt väga ilus seis, et kodulehel ka kaks kvartalit on ilusasti olemas tulumaksu laekumisi, et Kaja püüab alati hoida ka kodulehel värsket infot, et võite ka eelarve linki ei vaadata, seal on märske seis ja ka täitmised seisud olema. Et tegelikult on meie seis ikka väga hea, et arutada lisaeelarvet plussmärgiga täna on täitsa tore tunne.
et kui võib, siis ettepanek on lõpetada teine lugemine, esimene lugemine ja eelarve suunata teisele lugemisele. Aitäh, Kaja. Päevakorra punkt number 12, määruse keedetud sunnitamine eelnõu number 306, räägib meile kõikus. Selle eelnõuga on siis meil lähtu tõstlikult siis meie pikk eelnõud keedetud tunnistatud süve ja põhimäärud põhimäärud. Viimane see punkt, mis meil veel enne kehtis, oli vallavara valitsemise kord, mida neljana, et see on nüüd siis ka meil uus vastuvõetud ja siis seoses sellega läheb kogu suure ja põhimäärus tervituna kehtetud kord isapõhjus. Nii, kas saame silma ette ka kuvada, et enne oleks teise silma ees? Määruse keedetud tunnistamine ongi ainult üks paragraaf tunnistada keedetud Suure-Jaani vallavolikogu 14. oktoobri 2005 määrus number 62 Suure-Jaani valla põhimäärus, kuna tänaseks on nüüd uus ka siis vallavara kord, mis enne oli ainukene, mis sellest vanast veel kehtis. Kalu. Kalu. Nii. Lugemme peal. Kas on küsimusi selles osas? Kui ei ole, siis läheb aega, siis teate kohe kuvame ettega. Määrus keedetud 306, seal on teetse olemas. Nii, nüüd saame silma ette ka. Siis on ettepanek, panen hääletusele, kes on eelnõu number 306 vastuvõtmise poolt, palun käega märku on. Nii, nüüd on kõik käed püsti, jah. Aitäh, vastu erapooled, kui see ei ole, kui ma olen nüüd nüüd peta, siis meil on 19 liiget saadik andet on lakkunud ja on lakkunud. 19 häälega on see otsus vastu võetud. Päevakorra punkt number 13, loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks. Eelnõu number 307 ja Anus Kanna tehte. Määrus on siis tuleneb siis majanduskomisjoni istungil vastu võetud siis otsusest ja hange on läbi viidud ja hanke tulemusena siis on see planeeritavast summast on ta siis suurem ja sellepärast oleme siis volikogu laual. Et kas siis see hange läbi viia või mitte? Et ilma teie osusest seda hanget olla valitsusel elu viia ei ole võimalik. Mitte siis hanget läbi viia, vaid et lepingusse minna? Lepingusse minna ja see töö ära teosta. Hange on läbi viidud. Ja hange praegu seisab otsuse taga, sest vallavalitsusel ei ole õigus seda hanget edukaks tunnistada, enne kui on rahalised kohustused selged. Rahalise kohustusi vastavad siis meie eelarvestrateegia ja eelnõude otsustele. Teised. See kallinemine on kuskil siis 300 000 liigauma. Äkki siis väike ülevaade nendest pakkumistest, kes seal palju seal osales ja osales 19 pakkujat, nii suurt pakkujat arvu ei olnud. Ja see hind on selles suhtes reaalne, sest esimese teise koha vahel 2000 eurot selle miljonise hinna juures. Ja siis tuli tripu rada pidi, nii et väga tuli vahe, see ei olnud esimeste vahe, nii et mulle tundub, et sellist üle- ja alapakku, mis seal tehtud ei ole, et see on reaalne hind. Ja kes see võitja on? Täna on esimese koha pakkuja oli siis Sakala teed. Või no Sakala teed tegi parima pakkuma. Ja võib-olla siis kommenteerib majanduskomisjon. Tegelikult on selle eelnõu algatud. Komisjoni koosolekajaks oli tegelikult see info olemas juba, see hind on osutunud kallimaks. Ja komisjonis oli ettepanek, et tänaseks oli kui istungiks pakkuda välja võimalused hankega suurenenud tulude katmiseks. Ja välja pakuti siis, noh, mis võimalused seal on näiteks, et eelarve tulemi vaba jääki kasutada laenu järgmiseks aastast kavandud investeeringud,
suurenev toetus või selle edasilükkamine. Noh, või edasilükkamine, ministeeringud edasilükkamine. Ja kas valavalitsusel on olemas nüüd? Ja valavalitsus arutas seda samamoodi oma istungilt seda eelnõu. Ja valavalitsuses oli ikkagi siis seisukoht, et tegelikult on teega, siis vaadata eelarvestrateegias siis kõigepealt just seda valdkonda. Ja valavalitsuse ettepanek on siis lükata Urma Reegoldi kergelikust teed siis edasi. Muidu peaks tegelikult järgmine aasta olema ka see tee tegelikult meil laual. Järgmine aasta oli 400 000 ja mitme aasta peale lükatud. Et kuna on kergliiklus teed, siis me vaatasime kõigepealt siis seda kergliiklus teede, seda me ei hakata mujaks siis investeeringu kui edasi lükkamise ettepanekut ei tee, teeme teede osas. Et meie ettepanek on siis kergliiklus teede. Kas ära jätta või edasi lükata? Esimest see... Komisjonis on sama arutelu, lihtsalt selle erisuga, et kui võib-olla sinna mõne toetus saada, siis me seda ei teeme. Ja siis mingi toetus, siis siin vabane on kõik. Et me siin eelarve strateegia ja nii avame, me peame ju tegelikult oma eelarve viima strateegia viima tasavale. Sest seda me arutasime, et et seda summat me kindlasti ei suuda tegema kuludeks, kui majanduskuludeks või personaalikuludeks. Siin ikkagi ongi see näide, et suured unistused, et vaadas numbreid me tegelikult ei arvesta tegelikult sellega, mida need asjad maksavad. Ehk siis nagu minu ettepanek on selleks, et kui me seda riigi või eelarve strateegiat arutame, et siis tegelikult need igasugused kavandatavad teed, et noh, toetan seda majanduskomisjoni ettepanekut, et samast valdkonnast lükata siis investeering edasi, aga et tehes seda eelarve strateegiat me peaksime need teed ja ehituse numbrid üle vaatama, et see praegune kallinemine oli siis võrreldes meie eelarvega umbes siis 35, noh, midagi niisugust protsenti. Ehk siis tegelikult tuleks korrigeerida neid kõikide teede investeeringuid umbes sellises mahus. Ja kindlasti tegelikult mitte ainult teede, vaid kõik investeeringud. No. Eks meil on need aastani 2022 seal pandud ju kõik tollase seisuga numbrid, et kui kõigist saaks nii öelda värske ja reaalse, siis on nagu sellel asjal rohkem vettpidavust. Me peame iga kord arutama kallinemist. Et me teame tegelikult täna siis nüüd noh, reaalse hanke tulemusena seda... Selle konkurentsi juures on see tõesti reaalne. Ruutmeetreid, kilomeetreid, mis iganes, et sealt me saaksime hinna, et me siis juba korrigeeriksime seda tuleviku strateegiat, et kui me nüüd teeme seda neljaks siis tõe. Jaa, neljaks aastat. Jaa, neljaks aastat. See on juba õige jäädud, mitte veel, sama numbrit kogu aeg, võib-olla hädast. Täna need numbrid ei ole enam nii adekvaatsed kui siis, kui need dokumentid testi, eks, et meil on võtet täna. Aga ise, kui selle tee nüüd seda hanke puhul seda kilomeetri hinda vaadata ja nüüd vaadata, mis siin teised läbi on, siis ta on hea hindaga. Ta on 120 midagi on ja teised on tulnud 160 kuni 180. Ta on ka pikk lõik, võib-olla selle mahu pealt tuleb see odav. Nii. Ühte asja repliigi korras öelda selle Võhma Reegoldi tee kohta, et kui neid summasid vaadata praeguse seisuga, siis on seal ikkagi natuke üle 100 000 nii-öelda ülejääki strateegia numbrite mõttes, et ma tahaks öelda siis niimoodi, et see edasilükkamine ei peaks tähendama seda, et me selle peavõtt nagu unustame, vaid et järgmine aasta, eelarva aasta saab siiski mingil ettevalmistavaid tööd planeerida, kui me nendes summade piirist jääme ja otsustame seda veel ikkagi teha, sest seal seda ülejääki on. Aga see on valikutumine. Ja teine võimalus ikkagi tulla sinna tagasi, kuna Andrus ettepaneku juurde, et siis võiks väga vaadata seda ositi tegemist. Võtame väga konkreetselt siis niisugused kahelt poolt otsad ette, millest oli siis Treekordi Navesti ja Võhma, see Võhmaküla on seal arvanud, et me võtamegi väga reaalselt ja ütleme, et esimeses järgus pannakse strateegiasse see ja siis tulevikul kõpub see vahe osingi praegu. Täpselt nii ongi, lõpuks sai vähemegi. Ja eks tuleb mingutada ka selleks, et mingid nii-öelda valla väliseid vahendeid juurde. Või esimesi välised.
kolmas tund istungit käib , natuke nalja võib ikka ka vahel teha . ma loodan , et me võime selle eelnõu hääletamisele minna . Kes on selle poolt , et vastu võtta , anda luba siis varandikohustuste võtmiseks , eelnõu number 307 , palun käega märku anda . näen õigesti , kõik käed on püsti , vastu erapooletuid ei ole , 19 poolt hääled , eelnõu on vastu . oleme jõudnud infopunkti ja tuleme siin , noh , on õige , tuleme siin natukene tagasi . See oli tänane kiri siis Hedi Vilumaalt , Suure-Jaani Johannese kiriku kooriruumi katuse murega . et see katuse mure on väga pikk , mina isiklikult mäletan Ako Lutsu pikki kirju sellest Kim katusest , mis on avarii seisus aastaid-aastaid tagasi . seis ongi nüüd väga halb , ma lootsin , et , loodan , et te jõudsite kõik selle info läbi lugeda . et projekt on olemas , projekti põhjal on hinnapakkumine tehtud ja hind on 143 316 eurot . rääkisin Hediga täna ise ka ja plaan on siis selline , kahju , et on nii kiire , 30. september peab esitama taotluse , et ta saaks siis Muinsuskaitseametilt toetust . võimalik maksimaalne toetussumma on 100 000 eurot . Hedi ise ütleb , et Suure-Jaani kiriku katus on number üks , et loodame siis sellele toetusele ja 10 000 circa oleks see , mida suudab siis kogudus ise panustada sellesse projekti . nii et puudu jääb sellisel juhul siis 33 316 eurot , et see töö ära teha . et meil on nüüd praegu selline seis , et kui enamus on nõus , et me võtaks vastu protokollilise otsuse , et vallavalitsus saaks anda talle garantiikirja , sest selle Muinsuskaitseameti tingimused on sellised , et täisdokumentatsioon peab minema koos , see garantiikiri ei saa ka tulla hiljem ja järgmine võimalus taotleda on alles aasta pärast . et selline seis , et nii palju , kui mina tean , siis seda Apostlik Õigeusu kiriku katust on ka vallavalitsus toetanud 30 000 euroga , esimeste etappi kindlasti oli 10 000 , teisel etapil 2 × 10 000 , ma arvan , ma andnud on õige . et tuleb põhimõtteliselt sama , ei , see on nüüd teine kirik , see on , aga nüüd see , see on selle 30 sees . viimane otsus on selle 30 sees , eks oli ju , jah  et sellega on muidugi mure ka , ei taha täna pikalt avada , aga seal on oht PRIA toetuse tagasinõudmiseks selle Apostlik-Õigeusu kõigeusu kirikuga , aga loodame , et asjad lahenevad siiski paremini . et nüüd alguse juurde tagasi , kas volikogu enamus on nõus , et vallavalitsus teha täna protokolliline otsus , et vallavalitsus võiks selle garantiikirja väljastada , muidugi klausida , et see saab realiseeruda ainult juhul , kui saadakse Muinsuskaitseameti toetust 100 000 eurot . et mitte kindlasti nii , et me nii-öelda toetame nii või naa . mis asi see on , rahalise kohustuse võtmine on ju volikogu otsusega . me ei saa , mis kiri see on , mis on protokolliline kiri ka rahaliste kohustuste võtmisega järgmiseks eelarveperioodiks . mis asi see on ? sellega on lihtsalt see lugu , et ei , ma tean küll , ma kõiki neid tähtaegu ja kõike seda sisu ma tean , ma saan aru sellest , aga ma küsin , et mis õiguslik dokument see selline on . siis peaks , oleks pidanud meil olema eelnõu samamoodi nagu tee-ehitusega täna , et vot otsustatakse toetada juhul , kui projektist raha saadakse , toetada seda projekti , see oleks pidanud olema selline otsus , sest et mingisugune muu asi on kõik niisugune . kõik on absoluutselt õige , see on halbadest variantidest hetkeseisuga parim , sest täpselt täna umbes lõuna ajal Hedi selle hinnapakkumise lõpuks sai . ja ma muidugi tahtsin veel öelda , kui tohib , et vaadates seda ruutmeetrit , 220 ruutmeetrit ja arvutades välja , siis see on umbes 600 eurot on katuse ruutmeeter . teades ise neid kivikatuse vahetamise asju päris täpselt , siis see on kuidagi , ma ei tea , müstiline summa . et sellest 47 on kõikvõimalike plommimiste peale pandud , ma olen kindel , et seal on suured läbijooksud ja kirik on eriline ehitis , aga üle 600 euro ruutmeetrile tundub ikka päris karm hind olema , et kas see on nüüd viimane või , et tegelikult minnakse ikkagi lõpuks hankesse , kui see asi tuleb , et võib-olla ikka mõni pakub odavamalt . et see hinnapakkumine , kui te vaatasite , jagasite seda 220 ruutmeetrit , on see osa , mida tehakse , seda tehakse kiviga , mitte kimmiga , mis on nagu kallis , et seal on tegelikult kivi ette nähtud  ehk siis tegelikult võib-olla siiski saadakse seda summat väiksemaks .
aga minu meelest praegu on põhimure see, et kuidas me saame selline, noh, vallavalitsus võib saata välja, aga sellel ei ole tegelikult juriidilist alust. Ma sain aru, et see terve puitkonstruktsiooni vahetakse. Kandekonstruktsioon on läbi 100% välja vahetakse. Jah, aga ta ikkagi kuramus isegi, kui sa paned uued sarikad ja värgid, et see kõik on ikkagi minu meelest hulgallis on see uudu hind. Sarikades uusi panna tukkus ju plommiti kiit ära. Ma ei tea, mis teie ruutmeetri hind on, et sealt saaks ju võrrelda. Kõpus läks kiviga. Ei, no kiviga läheb nüüd ka, aga see ei lähe kiviga. Ei, noh, sarikad ei vahetatud, vaid kõik plommid. Vigastud kovad, jah. Eesti, mis on tasendatud. Selles suhtes oli väga suure. Seal võib lagi ka läbi olla. Lagi, kiriku lagi ja tõne. Nad on hinnanud selle ära, nad on vaadanud, seal on projekt pead, nad on selle hinnanud, et no, minu mõttes on nüüd küsimus, et kuidas me vormistame, ega me siin praegu ei saa, või saame, või siin me peame, ma ei tea, mis on protokolliline otsus, rahaliste kohustuse võtmiseks ei ole sellist väljendit või mõistet olemas, või just, et meil Kersten oskab öelda, et on meil mingi niisugune majanduskomisjoni liikmena. Ei ole. Tegelikult ei ole, tegelikult ei ole. Oli ka kontsus. Aga on ju umbes sellega, et meil on mingi religiooni rida eelarves ja me teadik, et mis kulud seal täpselt on ja natuke valitsuse risk ka, et tema oma reserv on. Et iseenesest, noh, see reserv on ju valitsuse kasutada. Tegelikult on nagu see koht, et kui reservfondis on see summa olemas, et siis valitsus saab anda kirja, et on valmis eraldama reservfondist, see õigus on valitsusel olemas. Siis see oleks siin lahendusele. See oleks teoreetiliselt see oht jääb, et kui volikogu näeks võtab ära valitsuse reservi, siis ta on tühja lubaduse ainult. No kuulge, me istume siin nagu ümber laua ja selles osas me lihtsalt on kokkulest. Jumalais on ka koalitsioon ja opositsioon sama võrd. Kui see variant sobib, siis saab, et nii lahendada, et valitsus saab arutada teisipäeval istungil garantiikide väljastamise reservfondi arve ja kindlasti ka tingimusega, et kui saadakse, siis mõistuskaitseamet. Sooviks repliiki. Ja palun. Igatahes on selge, et keegi on sellest väga tubli, selliste kõpukirikuga tegi ja jumal tänatud, et ta seda suure ainult tuli, et selle suure kogutuse eest vedamisel. See varasem katsus sellest jumala armult, aga veel parem oleks olnud nii kiiresti, selle kirja tuli oleks ta täna siin volikuus olnud välja selles suhtes, kui ta tahaks. Kesi on väga nõus tulema, selles ei ole küsimus. On selge, et kui sa oleks kuskil oma osalus kuskil projektiga, kus on ka väga range kontroll ja rahade üle ja väga ranged nõuded on ja arvestades see, kui tähtis objekt ja keskaegne objekt on, Suure Jaani kirik Suure Jaanile, et ma imestan, et miks varem pole seda objekti siin kohalikul jumalas olas. Ja sellest on iga üks, kes seal käib, et pole siin nagu hinnatud arvestada seda, et siin käib ka Suure Jaani muusikafestival ja kirik on keskne objekt, kus taolis festivali läbi viiakse, siis on selge, et siin tuleb toetada. Täna me ajalugu ümber ei tee, aga toetatud selle siis on võimalus antud istumil otsustada. Ja infoks veel siis sõna jaamusele. Selles suhtes te peaksid ikka ära fikseerima protokollis otsus on ikkagi, et vallavalitsusel on selline antud teie poolt. Ja ei võta seda reservi peale. Ma ei, nagu öeldaks, ma ei soovi kuskil kuulda lehtedest volikogu meelsus, mis on protokollil on. Mis on nagu Kaspirovski. Minu valitsusega põhjendada, ei noh, mida me ei ole ääretud. Volikogu avaldati arvamust, sükka seisukoht oli, et reservi võiks kasutada ja siis valitsus peab seda volikogule põhjendama, kui ta seda kasutada. Ja valitsusel on see õigus täna olemas ja ma arvan, et need vahendid on reaalselt täna olemas. Ja neid ei lähe juba aja täna tegelikult. Ei lähe, maja ei lähe, muidutkaitse ameti ja sõnad, et täitsumad kindlasti. Septembri lõppe ja peid esitatud olema. Jah, sellest probleemat, aga Jaanus. Vaatame üle siis reservfondi, mis aru on, mis on ka teile annanud. Ma arvan, et siit on jah. Täksi lastaajale ehituse tegime ära, aga neid sisustusvahendid meil ei olnud eelarves. Siis on hästi palju
kooli lõpetamisi. Ja kooli lõpetamised on siin vallas otsustatud ikkagi siis teie poolt, et need on reservirida, kuna on ette raske ennustada neid summasid. Ja nüüd me maksame ja siis üks on spordi- ja noorsovaldkonnas siis üks Võhmas, kus siis spordiüritusel üks meie siis Mitte spordiüritusel ei juhtunud see, aga jah, spordiväljaku juures, tangiväljaku juures pandi põlema kemmerlid põled nii väikseks, et päästa amet ütles, et ta käis prügikassi kustutamas. Ja kuna see oli meil renditud, siis no, tuli. Ja see jääk on saadud ka näha. Ja. See on Soome vere küla, eks? Mitte Soome. Üks ei oli seda. Jaa, see on vale. Kiiresti siis räägin ära siis selle, tahtsite teada siis, et selle gaasiga halupuud ja vedelgaas ja vahe on 10 000. Kui halupuid läheb 550 ruumi, läheb aastas, vedelgaasi läheb 40 tonni, tööjõukulud on 16 000. Siin on siis toodud, et ütleme halupuudel on, jah, on 24 000, peaaegu 25 000, tööjõukulud on 16 000, kokku 40 000, vedelgaasil on 40 tonni, ja siis kuskil 2000 rindis on see kulu. Ja siis on siin ka kasutusrent, on siin ka paar tuhat, nii et see vahe on kuskil 10 000. Ja selles mõttes hooldus vaba, et ei ole seda tööjõukulu. Et ta on igal juhul on ta kasumis. Mitu ruumi kui? 550 ruumi kui läheb. Selle raha summan selle kohta. Ja see on arvestatud praegu 45 eurot ruum. Kui puu siis ta vahe? Kuidas ta päris kui, aga noh, see ei ole 45 ja kui puu. Kuidas ta vesi see oli siis, see ei ju kõspuud? Katsustus jääb kui puu. Siis kiiresti Kõppu tanklaga oleme jõudnud sinna maani, et Kõppu tankla omanik on pikendanud vastamist 5. oktoobriks. Me oleme oma lõpliku seisukohaga edastanud, ta on nüüd aja pikendanud oma lõpliku vastusele. Ja minu seisukoht on see, kui kompromissi vastu ei võeta, siis me tuleme volikogu ette tagasi langemisega. Ja seda ma olen peale väljendanud, et ta on sellest otsusest teada ja vaatame siis võtame selle teema siis lauale, kui on vastatud küsimus, on vastatud. Reservfondist. Ja siis täna oli Artur Pakside ühing oli laua taga ja nad tegid ettepaneku, et kas vald võiks teha siis sellise raamlepingu või koostöölepingu, see pikem ajaliselt, kus siis on eesmärgid ja kuidagi ära kajastada. Võtsin selle info teadmiseks ja üldse lubasid volikogu poole pöörduda siis eraldi kirja. Ja väike info on Kaiel. Minu see info juba on volikogu liikmete tähelepanu, et meil hakkavad järgmisest nädalast paikkondlikud kokkusaamised kogukondades. Palun ja soovin teid osaleda. Ja siis on nii, et kui need paikkondlikud arutelud on läbi ja sealt ka ettepanekud kuulatud, siis edasi läheb ka ajakava meil nii, et 13.10 peaks tulema vallavalitsuse korraldus, millega teatatakse, et me avalikustame sellel perioodil siis selle hariduse arengukava. Siis 14.10 on selle teate avaldamine. See peab olema 7 päeva enne seda avaldatud, kui me valdkonna arengukava avalikuks teeme. Ja plaan on praegu siis valdkonna arengukava avalikustamise aeg 21.10 kuni 03.11. Siis 03.11 on viimane päev, kui saab siis kirjalik ettepanekuid esitada. 9. novembril oleks siis haridusarengukava kinnitamise eelnõu esitamine valla valitsusele haridusjuhi poolt ja 10. siis loodetavasti valla valitsus siis kiidab selle heaks ja saadab siis eelnõu volikogu komisjonidele arutamiseks. Ja siis kui volikogu komisjon on ära arutanud, siis loodame, et tuleb see volikogu päevakorda ja 26.11 peaks olema volikogu novembrikuuses ja jääb ka siis lugemiseks teine kuu, see on detsember veel, aga detsembri kuupäeva ma ei tea, kuna 24 on muidu õige päev, aga ilmselt sellel päeval ei ole istunud. Ja nagu te praegu siin näete, siis kui volikogu soovib, siis ma võin info
ajal tutvustada seda hariduse valdkonna arengukava, aga tegelikkuses ju selle korra järgi, mis volikogu vastu on võtnud, tuleme haridusvaldkonna arengukavaga vallavalitsuse poolt teie ette siis, kui on ettepanek haridusvaldkonna arengukava kinnitamiseks. Ja sellepärast ma palun teile, et võtke nendest kogukonnas toimuvatest kokkusaamistest osa, seal me tutvustame, seal te näete, kuulete, mis teie rahvas arvab. Täna ma tutvustasin haridusjuhtidele, nii kooli kui lasteaia juhtidele seda tegevuskava ja mitmed kokkusaamised toimuvadki koolides ja koolid on teadlikud, et nende õpetajad peaksid selles osa võtma, et siis ka nemad saavad informeeritud seal samamoodi kui kõik teise. Ja et võimalused tutvumiseks haridusvaldkonna arengukavaga on igasugused. Aitäh, Kaia. Ja üldplaneeringus ka on kokkulepe, et oktoobriku istungil tuleb planeerija siis meile ka üldplaneeringut tutvustama. Nüüd küsimus on oktoobriku istungi ajas, et kas korraline peaks olema 22, et sel ajal on siis omavalitsuste päevad, et Saaremaal ette nähtud, et võib juhtuda, et see lükkub siis nädal 29, aga anname ette teada, ma igaks üks ei lukku ei pane seda kuupäeva siin täna. Ilmselt oleks hea, võib-olla hea. Aga... Mõne 29. Siin on 24. Jaa, on. Esimene on siis esimene neljapäev. Jaa, esimene neljapäev on 22. oktoober. Minu 29. Miks te 22 või jääb? Oma valmine päev. Me võime jätta midagi juhtud olematud. No kohe ka 29, aga siin on nii. Saab pead komissioonid arutada ja neid tähtsid dokumentid. Nii, ma olen kõige vastav küsimus. Siis jääb jälle järgmise novembri või selle vahel jääb nüüd väikse vahel. Mis see november tuleb? See 26. Ei tule, 26 on novembri. Mina toetan 29, ma kavatsen sinna avavõiks päevale minna. Kui siin tastaks. Ja, aga siis saab see risk on kõigile, see lapsa paneme 29. oktoober kell 4 ja loodame, et planeerija peaks tänane arengus, et 22. saab kokkuleppele, saab tulla 29. Aitäh, istung on lõpenud. Ma tahtsin ette asja ütle. Jah, palun. Ma lugesin ühte politsei ja piirivalve vahest kirja. Ma mõtlen, et võiks mineviku asjad kõik maha jätta ja tulevikuga tegeleda. Et meil on vaja asi edasi viia. Paigalt on muud. No ütleme niimoodi, et politsiikirja nii edasi, aga me on selge, et nii ka ei saa olla, et keegi peab vastutama ja igasugune tegevus, kas või tagant järgi, peab olema tuvastatud, valgustatud, et tulevikus ei juhtu. Kas või põhikust ületamine, mis iganes, aga seal on neist aspekte, kus ma saan. Kui teemegi siga, kus elame, kus meega, kui on neist siga.